Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online. For di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Y pa duna bo pan e toke extra, pidi e topping di avocado. E topping di avocado ta haci bo pan of salada mas miho ainda. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. E Pasku aki Digicel ta regalá tempu! Kada sekonda ta konta ora bo ta den e kluis di Digicel ku chèns pa piki te ku 10,000 dòler. Pa partisipá ta fásil, kada florin ku bo usa na Digicel bo ta haña un teken digital ku ta duna bo e chèns pa drenta den e kluis di Digicel. Pues aktivá kualke Prime Bundle òf paga bo resibu pa bo tambe ta den. Pa mas informashon bishitá www.digicelaruba.com. Unu tempu! Bon dia, well mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin, ku mi no por a saka mi lenga ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi difícil, dor mi lenga ta pega i varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dòkter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I así pa basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dòkter Bermúdez i mi a disidí di bin kinan. I Dòkter Bermúdez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser anatomia ei. Ora mi a bisa sí, lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e. E manera di laser ei, sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo por wak. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin mesun problema ku mi ei, òf ku mi tabatin, ku nan por bini kinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Mmm, bo sa ki ta babon den calor aki? Ta un Frosty-chino di Wendy's. Nobo nobo, obtenibel full dia! Ba scucha! Awe ta lora Wendy's dal un coffee friu. Frosty-chino, ai cu crema di Frosty. Tushi, Frosty-chino, saborea cu vanilla o chocolate. Frosty-chino, e ta disponibel na Wendy's henter dia. Frosty-chino, pariba pabao al centro. Frosty-chino, adentro. Frosty-chino, bebe, bebe, ah. Wendy's, different inside and out. Nos tin testosterona 21 ku awe nos ta presentá. E testosterona ta e hormona maskulino. E hòmber ta kumsa pèrdè su nivel di testosterona, e kantidat i porsentahe ke ta produsí, asina ke yega 35 aña. Kiko esaki ta hasi? Bo ta tum'el si bo no ta train promé ku bo kome mainta i anochi, i si bo ta train promé ku bo training, kaminda e idea ta e ta aktivá bo propio testosterona biológiko. Anto e ta duna bo e forsa, e energia, e resistencia, e defensa, e mobilidad y hasta e densidad di weso. Si bo kibra cualkier parti di bo di bo curpa cu e weso, e ta yuda bo recupera bo weso mucho mas lihe pasobra esey ta e densidad di e weso y e reformacion di dje. Ora e hamber yama, e hamber a yama! Grilled Cheese Burrito ta bek na Taco Bell. Awor ku bo favoritonan manera Chalupa Supreme i Crunchy Taco. E Grilled Cheese Burrito Box! Solamente na Taco Bell. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, pavers, cu bo por yena un diesinku yar of un binti yar completo, e baki ta completamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa controla si tur cos ta ok y nos ta deliver e baki pa bo. Yama nos na 594 3757 y Mister Bucket ta mas cerca di bo. Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter aña. Bishita nos página nagico dot com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there! Kumpra bo muebles awo i kuminsá paga na yanüari 2023 ku nos Black Month Special ku Crown! Dianan di fiesta di fin di aña no por pasa sin bo panceta! I nan te ya caba n'e lugar di mata na San Nicolas, Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12. Mata di Pasco mane cu bo gusta, mane cu bo ta wak nan aki. Cora cora pa dorna bo hogar, bo oficina y bo area di trabou. Entre mas lihe bo pasa, miho! E prijs ta unicamente 23 florin pa un panceta. Wak bo no keda sin dje! Nijhofstraat 12, San Nicolas, Te direccion di Ultimate Landscaping. Apex Holiday Yard Sale, e mihó deskuentonan di binti binti dos riba produktonan di kalidat superior di Apex. Un dia so! Old stock paver di sinku, seis, ocho sentimeter te ku sinkuenta por siento di deskuento. Pre-order pavers ku prijs di binti binti dos i risibí produkshon nobo den binti binti tres. Apex Ready Mix Concrete i blòki ku deskuento spesial, dies por siento riba santu pa pleister, dies por siento riba palèt Apex Cement Superior. Un dia so! Desèmber tres, orario lo ta di ocho ora i mainta te ku djesdos ora i merdia, solamente na Apex Barcadera. No pèrdè e oportunidat aki! De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, De Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku De Florin Card Cashback di CMB. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up por laga. Union ta hasi nos grandi i e ta satisfasé nos taste buds di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ai ai ai! Check bo combo òf bo box awe mes i Eksperensiá e union perfekto, optenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas! Kumpra bo muebles awo i kuminsá paga na yanüari 2023 ku nos Black Month Special ku Crown! Fia placa pa loke bo kier. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. bo sa ban dale pa lunch. Lora Wendy's dale un takis fuego crunch. Taki takis. Hopi crunch bon fuego. Dale cu su creamy avocado cu su chili mais. Yo te gusta. Takis. Wendy's ta duna bo nobo nobo. Takis. Takis fuego crunch. Tempo limita, busca di bo. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Oran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Llena cu informacion, cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Ban selebrá e dia di fiesta aki rondonan ku alegria, kreando momentonan kontentu i inolvidabel, selebrando bida. Setar, bo kompania nashonal, ta deseá bo un bon Pasko ku hopi amor i pas, i un aña nobo yena di dicha i felisidat. Creando conexion. Aruba un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke, un felis merdia. Awe Aruba nos ta riba prome di december. Con por laga? Awe dja dja awe ta cuanto? Awe ta awe ta djaweps no? Awe ta djaweps anto nos ta riba nos ta riba prome di december brother. Bo sa ke esey ke men? Un rato esaki nos ta den Porti Pascu ruman. Sigur no? Prome di december. Aruba un feliz merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke. Laga nos gradeci Dios pa un otro dia, pidi Dios forsa pa ese dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba. Y si bo ta buscando algo di come, nos tin e restaurantnan pa bo tambe awe. Con por laga? Bay mesora awor aki Red Fish, pasobra Red Fish ta warda bo. Bo sa cu nan ta habri ariba Sasaki, no? Na Orange Plaza. Einan e ta situá na Orange Plaza. Orange Plaza. Einan e ta situá, promé restaurant na Orange Plaza, na bo man drechi, ora bo yega einan, bo ta haye, anto nan ta warda bo na e momentonan aki pa bo bay saboreá bo kuminda sabroso. Sí, bo piská, bo kalkó krioyo, e kuminda di lamá masha dushi mes, un tremendo servisio ku bo ta haye nan. Ke men bishitá Red Fish awor aki, nan tin un special tambe tur dia. Asina ta dos ocho sero, 66, 66 i bo mes sa, temporada di Pasku asina aki, e Christmas dinner nos tine prepará pa bo tambe aya na Red Fish. Aroneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket den Calle Betico Cruz. Anto bo ta bai ku nuebe nobenta i sinku, bo ta bai ku dies florin, bo ta hay un resto bek di sinku sen pa bo tayo di kuminda ku nan tin pa bo. Anto bo ta eskohe no. Bo ta bisa nan, Kiko mi por haya ku e nuebe nobenta i sinku? Kua ta e tayo di nuebe nobenta i sinku? Aros, batata fresko i bo ta eskohe un di e karninan ku bo por eksihí ku e preis di nuebe nobenta i sinku. Wendy's tin salada, baked potato, ya. Wendy's tin salada, baked potato, galiña hasá i sandwichnan. Tene kuenta ku nos tin un drive-thru habrí i tambe nos restaurantnan bo por sinta trankil saboriá loke nos ta ofresé bo, combo style si bo ke tambe. Kowloon Restaurant tambe tin su menu di fin di aña no. Sí. Kowloon tin su menu di fin di aña. Sí. Anto tambe nos tin nos menu regular. P'esei bishita Kowloon Restaurant awor aki, nan ta habri for di diesunor di mainta te ku nuebe or di anochi, stret. 582 49 50. Esei ta pa bo hasi bo pedido awor aki, anto bo ta pasa buska bo kuminda. Kowloon Restaurant, Fried rice sabroso, nasi goreng special, steak a la parrilla, chicken a la parrilla, roast chicken Chinese style. Ah? Tur esaki bo ta haya, beef cut small, chicken cut small, pork chop Chinese style. Well, hermano, nan ta warda bo awor aki. The Grand Fish Seafood Restaurant, awe djaweps ta habrí, nan tin nan special tambe pa bo, manera semper, nan tin nan special. Awe ariba un djaweps, nan tin e sopi di dia, nan tin grilled pork chop, ya, pork chop riba grill, nan tin higra den siboyo i. e menu di seafood ta completo. Ke men bo dal un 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 kon bisa un mix seafood, bo por saboreá tambe un Arroz de mariscos, tur esei nos por prepara, un filet di pisca, un mochi di pisca, tur cos ta pisca fresco. Esei ta na The Grand Fish Seafood Restaurant, dos ochenta, diesinco diesinco ta e number di telefon. Tambe mi kier a bisa bo cu Eden Garden Coffee House Ta habrí na e momentonan aki, ya for di shete ora i mei di mainta, nan ta habrí i nan ta warda riba bo. Sí, pa bo pasa saboriá bo desayuno i bo kòfi Amor Perfecto, kòfi kolombiano masha dushi mes, masha sabroso mes pa e amantenan di kòfi. Nan tin nan American breakfast, nan panini, nan salada. Awor aki tin bo lunch, ya. Bin saboria bo almuerso ku nos tin prepará pa bo. Bo ke un salada, nos tin un salada pa bo tambe. Tur esei bo ta haya na Eden Garden Coffee House na Piedra Plat, banda di Carquest. 288 0090 Bo por reservá un sekshon privá ku nos tin tambe pa bo tene un reunion privá einan. Bishitá nos awor aki durante dia, invitá un hende, bo topa un hendenan, un bon lugá pa topa ku hende. Sinta un rato, kombersá, saboreá bo kòfi, atardi bebe un te i tambe bo por tene, bo por haya bo pita bolo etcetera pa bo saboreá. Subway, eat fresh, eat healthy. Esei ta e lema di Subway. Subway ta tur kaminda rònt di nos isla. Nan ta warda bo na e momentonan aki pa bo saboreá un wrap òf un salada òf un sòp ku diferente tipo di pan ku nos mes ta hòrna na Subway, fresku i saludabel tur dia. Eat fresh, eat healthy. Subway ta warda bo. Café Marilí, kumindanan krioyo, kumindanan rubiano, lenga di baka, kabritu stobá. 583 1889 ta e number di telefòn. Marina Pirata ta un restaurant di famia Donker. Ruman, bo ta bai sinta riba pir, un dushi lugá pa bo bishitá. Un tremendo servisio, un atenshon pa tur kliente manera semper ku bo ta haya na Marina Pirata. Anto, bin saboriá bo kuminda. Bo ta haya bo breaded squid, bo escargot, mochi di filet piská, Mochi of filet di piská, bo ta haya tambe bo five star soup, bo kalkó, tur esaki Marina Pirata tin pa ofresé pueblo di Aruba. 585 7150 ta e number di telefon. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Esei ta Aruba su loteria. Bo ta haya bo bo Mini Mega Plus, bo ta haya bo Loto 5, bo ta haya bo Katochi, bo ta haya bo Loto di dia, premio di Loto di dia awe ta 63 mil florin, Loto 5 pa mañan ta shen pa djasabra ta shen setenta, pa mañan Mini Mega Plus ta 400. 50 mil florin ke mini mega plus. Ke menshonan buska bo loto pa bo gana plaka i sera bo aña kompleto. Marichi Printing, ya, Marichi Printing tambe ta warda riba bo. Nos ta print e shirt ku loke bo kier ariba dje. Nos tin Tur size y tur color di shirt. Nos tin mashinnan sofistica pa print bo shirt nechi nechi. Nos tin shirtnan di calidad. Anto awor aki den Mundial Qatar 2022 bo ta binse ca nos, nos ta print e shirt cu e emblema di Qatar World Cup 2022 cu e color di e cu e color di e team cu abo ta apoya. Ya, ke men bai bishitá Marichi Printing na number di telefon ta 586 8989 i nan ta kla pa atendé bo. Tambe mi kier rekordá bo riba Hardcore Fitness Center ta kaminda bo tin ku bai pa bo hasi ehersisio, ya, di mardugá sinkor te ku dies or djanochi. Djasabra di seis or di mainta pa sinku or djatardi, djadomingo tambe ta habrí di dies or pa dos or i nan tin tur mashin pa bo hasi bo ehersisio i tene bo kurpa bo mesa strak strak. Kushina di Tuku awe tin su stobá ta warda bo. Sí, e ta keda na Bubali, pariba di Cheng na Bubali. Ya. Esei ta esei ta e kushina di Tuku ku ta warda riba bo n'e momentonan aki, ya, kushina di Tuku ta warda riba bo. Anto awe nan special ta lo siguiente, nan special ta kalbas largu stobá, kalba largu stobá, Pork chop di forno, pork chop di forno, bestia chikito stobá, ribs hasá, frekadèl di piská den sous krioyo, grouper filé den sous krioyo, steak a la plancha, pecho di galiña a la plancha, pii galiña hasá, tur esei nos tin pa bo aya na Kushina di Tuku. Ku ta kòrda bo ku nan number di telefòn pa bo yama wo pidi bo kuminda ta sinku 68 85 66, sinku 68 85 66, pariba di Cheng Supermarket na Bubali, einan kushina di Tuku ta situá i Bo por yama tambe pa prepara pa bo catering pa fin di aña, sea pa bo negoshi, etcetera, etcetera. Ya bo sa. Tambe Aruba, nos kier a corda bo, nos kier a corda bo tambe ariba Sha Wilson Moore. Sha Wilson Moore cu tambe ta cla pa Yuda bo pa bo tent bo glas di auto, ya, tent bo glas di auto, anto tambe tent bo glas di oficina. Nos ta pone bo seat cover nechi nechi ariba asiento di bo auto, bistié pa proteha bo asiento, ya. Tambe nos ta pone wheel cover. Nos ta duna servicio tambe cu extra descuento na nos grandinan adulto mayor, no lubida. Na nos grandinan adulto mayor, esey ta Sha Wheels and More. Number di telefon, shete 37 39 39 ta e number di telefon. Tambe Aruba, Bingo Aruba ta corda bo cu bo tin cu cuminsa busca bo ticketnan. Si, bo sa dicon? Pasobra dia diesocho di december, djawoki pa diesocho no tin bingo. Mi ta ripití, di awor aki pa diesocho di desèmber no ta bai tin bingo. Ta bai tin solamente un dia diesocho, e último bingo pa binti 22. Anto, Bingo Aruba kier a informá bo ku e teken di bingo aki ta bin ku un vèl, dies vèl di seis chèns kada un, dies vèl di seis chèns kada unu, ya. Anto kada premio, ku pasobra ta dies wega, Kada wega su premio ta 10,000 florin. Ke men e wega number un te ku wega number dies ta 10,000 euro di premio. I bo ta gan'é garantisa. Mester tin un ganadó. Ke men 100,000 florin na premio ku e ultimo bingo. E ta un e ta un give back bingo. Pasobra ademas di esei nan ta bai regalá fundashonnan plaka tambe. I e ta kosta shen florin Pa teken. Shen florin pa e dies chènsnan. Ya, bo ta kumpra bo dies vèlnan. Na Citgo Boulevard, Citgo Esoville. Shen florin pa bo kumpr'é. Ke men kumsa reservá di bo, pasobra esaki ta bira un bingo sumamente grandi. Nunka ántes bo a mira un bingo asina aki na Aruba. Anto Bingo Aruba ta ranka sali ku esaki. Kas di mi chepa ta e hogar di nos grandinan, kaminda nos grandinan ta haya e kuido ku nan meresé. Esei ta kas di mi chepa. Sí, bo ta haya kuido, medikamento na ora, bo ta haya dòkter un bes pa siman, nan ta entretené bo, tin aktividat pa nos grandinan, bo ta wòrdu kuidá dor di hendenan profeshonal diplomá. Tur esei ta Parti di loke Cas di Mi Chepa tin pa e comunidad di Aruba ora nos grandinan ta busca un lugar pa nan relax y pa nan wordo cuida. Shete 32 33 66 586 20 41 ta e number di telefon. Potato chips di Pringles tambe t'ey. Potato chips di Pringles. Pringles ta e potato chips cu tur hende ta gusta. Sí, e snack perfecto pa tur momento. Cualkier momento di dia, fiesta, wak television, etcetera, etcetera, Pringles ta e potato chips. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu bo yega, den supermercado, cualkier negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Ya, ya bo sa, haci uso di bateria Duracell. Giannis Nutrition Center ta kaminda bo ta haya bo suplementonan pa kontrolá bo hormonanan, pa bo prostat, pa kuida bo prostat, tambe pa Vitaminanan ku bo mester, bai serka nos amigo Alex Cruz, anto bo ta haya bo vitaminanan ku abo tin mester pa bo kurpa ta bon prepará pa tur kos. Shownan, Balashi Tapa Kòrá, nos serbes nashonal. Balashi Tapa Kòrá ta nos serbes nashonal i e paranda di Balashi ta kontinuá mañan djabièrna. Mira aki pa, mira ki nos tin pa bo aki. Paranda, paranda, paranda di Balashi. Paranda, paranda, paranda di Balashi. Ya bo sa, completo completo. E E completo completo. Anto e ta bai ta na e ta bai ta na e ta bai ta na um, bo chiquito ram shop tene. Chabiano bo mañan. Ke men wabo botei. Nagico ta corda bo cu nan campaña tei pa nan clientenan. Abo tin bo polisa, bo tin bo number di polisa, bo ta bai riba nan link, anto bo ta participa cu e Spin and Win campaign di Nagico. Ya, ora bo ta sigurá na Nagico, bo ta forma parti di un kampaña i bo tin chèns di gana premio. Ademas di esei, ora bo ta sigurá na Nagico, nan tin road service pa bo. Binti kuater shete nan ta bin yuda bo si bo bateria di outo a baha, si bo hay un flat tire, ke kone den temporada aki, brother. Brother, bo bo ta keda kontento ku nan servisio, brother. Kere mi. P'esei, bira kliente tambe di Nagico. Anto nan tin un number di emergensia, uno nuebe uno. I e patruyanan ku nan tin ta yega mesora. Cesar ta keda na gloria. Sí, Cesar ta keda na gloria, anto nan ta habrí, ya, for di diesdos or di merdia. Nan tin pa bo bo Caesar salad, sòpi batata, Caribbean pasta, shrimp pasta, grilled skirt steak, garlic shrimp, Caesar salmon. E Caesar tin un dushi dessert i meskos tambe un menu pa mucha. Ke men grandi chikitu ta bon bini na Sizzle na Gloria, kaminda ku tin aktividatnan bo mesa i e mihó restaurantnan. Nan ta warda riba bo. Aruba tambe mi kier a bisa bo ku Digicel, ya, tin un anochi di kompra awe ku premionan, ya, premionan no, bon preis, telefon na preis di ganga. Nochi di kompra promé di desèmber ta bai ta na Digicel na San Nicolas. Digicel San Nicolas nochi di compra, bo ta haya bo telefon, bo ta haya 25% di descuento ariba tur smartphone ora bo join e red confiabel di Aruba di Digicel. Samsung A 03 ta bay pa 229,50 so. Ta men shonan awe bay San Nicolas caminda nan tin e e campaña y Digicel su campaña di fin di aña ta pa un hen pa ta pa uni henter famia. Un fin di aña divertido y cu premionan fantastico. Y tambe Giovanna Meubels, mi kier a bisa bo cu Giovanna Meubels ta caminda bo por cumpra awo y cuminsa paga na februari. Si bo ta buscando Bo mueblesnan, bon tin sèn, pero bo ke hasi algun kambio i ta te otro aña bo ta haya sèn. Ora ku aña habri, awor bo ta bai sin plaka na Jumana Meubels na Cumaná, buska bo mueblesnan, buska bo kama, buska bo kashi pa bo kamber, kashi pa bo sala, buska bo sèt di komedó, sèt di sala, sofá, fura bo korchon, fura bo stulnan, stul di boto, tur kos nos ta fura tambe. Anto ora bo ta bin bo kama pa bo baby, Kama pa mucha. Tur esei nos tin na Jumana Meubels. Bin sin plaka, bai ku bo kos. Februari bo ta kumsa paga na 2023. Esei ta Jumana Meubels ku ta warda riba bo. Aruba el a kaba di kuminsá i mi kier a djis kòrda bo tambe riba Kampion Self Service. No lubidá Kampion Self Service tin piská kòrá di plato. Nan tin checheibi. Checheibi ta bai dos kilo den un saku limpi limpi kaba. Ta bai na Pa e e ta bai pa 25 florin. Tur un ganga e ta, e ta kantidat ta limitá, e ta kabando. Bo tin bo filet di Brazil. Tin hende ku ta bisa, Mi no kier kome, mi no kier weso, mi no kier kabes. No, wèl, bai na Kampion, bo ta haya bo sako di Brazil filete filete, puro filet. Bo ta haya dorau, mahi mahi, e dorau. Bo ta haya picuda, tambe tin picuda, pisca hopi gusta. Bo ta haya mulato, ta temporada, december ta temporada di mulato. Tambe bo ta haya mochi di chicheibi, e cora. Hente, e kòrá di plato skamá habrí kaba pa bo hasa. Ke men, hermano, bai buska bo kos, bai buska bo filet, buska bo pandushi, bo pandushi sabroso, buska bo pika di siboyo, bo pika temperá, den bòter, piki siboyo, mainta bo pastechi, bo krokèt, bo hamburger, bo hamanek, hopi dushi mes. Bai busk'é, kampion ta warda bo. Awor ken ta bita Ekuator, bai buska bo piská, bai buska bo siboyo pika i bo piská. Ah, bai awor. Aruba! Ayera nochi, nos kolega Joshua Bryson a hasi un kobertura diferente kaminda simultaneamente. Kaminda ku e tabata promé tabata ariba e tanki di Sabaneta, ya, riba e tanki di Sabaneta, kaminda ku bisiñanan a skucha tiro i despues a drenta informashon ku lo tin hende ku a ser tirá ariba esaki. E, e, i despues nan a bai ariba, nan a skucha grito, nan a skucha tiro, nan a skucha grito. A resultá ku tres hende a bai den un outo, un Mark X kolor blanko, i nan a bai pa mata un hende ariba tanki, ya. Ta trata aki di un gai Shannon Williams, ya. Esei ta imágennan ku loke a sosodé aya. Shannon Williams tabata esun ku a lòs e tiro. E víktima, ora ku polis a yega, pasobra hendenan di banda kore bai wak ke pasa, nan a topa ku e víktima bentá heridá ku perforashon di bala riba e kaminda pa tanki. Nan a notifiká, pidi pa ambulans ku urgensia. E persona tabata na tino ainda. El a bisa polis kende a kometé e akto i kiko nan kier a hasi kuné. Ta un hóben di diesnuebe aña, ya, fan Bravo, nasí na Colombia, diesnuebe aña. I den e proseso aki nan a a el a purba bula for e outo, pero el a haña un tiro, e tabata na tina ainda, el a bisa polis ken a tir'é, ta Shannon Williams, e outo, i ke tabata tambe ku un mucha muhé I un gai chines den auto. Awor, despues el a cuminsa bay off, paramediconan a yega, nan a cuminsa reanima, traha cune, pa trata di stabilise y bin cune cu urgencia pa hospital. Pero, na yegada na hospital, no por a haci nada mucho mas p'e, pasobra cu el a a fayece, ya. El a fayece y aki ta trata di. E persona ku a tira, segun informashon, ta Shannon Williams. El a logra nèt nèt pa konta esaki ta imágennan dje gai ora ku nan a detené aya na Mabon, Mabon, banda di SPO, ya, na Mabon, na e kas na Mabon. Nan a bai busk'é promé biaha, nan no hañ'é. Di dos biaha nan a bai, nan a topa kuné i nan a bis'é, E ki bo ta ta hasi? E di, No, mi ta ta traha riba outo. I nan a bis'é, Abo ku ken? No, mi ta ku un gai chines i ku e mucha muhé. Ke mende ora e ta klòp. E no a bisa si ku el a tira. Nan a detené mesora, nan a bai kuné den e transporte polisial pa warda di polis i einanan nan a sigui ku e kaso. Awor, m'a komprondé ku te ainda aparentemente e chines ku e mucha muhé no ta detení. Esei nos ta komprondé. E persona ku a fayesé den e kaso aki ta Eddy Rincon Bravo. Eddy Rincon Bravo, nan ta nasí na Colombia dia diesun di yüni 2003, apenas diesnuebe aña e meneer aki tin, e persona aki. Um, ora bo bai tira bista riba nan rednan sosial, bo ta wak ku tur e gai yòngnan aki ta play gangster. Wak nan dedenan, kon nan ta pone, etcetera. Nan tur ta play gangster. Awor mi no sa kiko a pasa ku kos a bai for di man. Mester bisa tambe ku entre esnan ku a tira i otronan ku tabata den outo, tin di nan ku tabata será kaba. Entre otro e gai chines tambe ta play gangster, tambe tabata será. I tambe. E mucha muhé tambe ta un ku a yega di keda detení. Ke men e ta sospechá ku esaki ta un grupo di hóben ku ta den mal kaminda i ta resien nan a sali for di prizon. Kiko a pone ku nan a diferensiá ku e persona bravo aki pa nos no ta konosí i outoridat ta investigando pa saka afó kiko a pasa ku nan a kometé e akto ku a kometé e akto aki i e ta interesante pa pueblo sa no dikon bosnan kier a bai likidá e mucha hòmber bravo di diesnuebe aña kiko a pone ku bos kier a likid'é esei ta informashonnan ku nos ta buskando. Ora, ora, no puse, kite, kite. Um, mester bisa ku aparentemente ta tin um, hendenan ku lo tabata den auto hunto ku Shannon Williams ku e mucha homber chines nan ta bisa ku tabata será tambe, ya, pa arma, etcetera, etcetera, atraco, um, y meskos tambe e Shannon Williams tambe tabata será kaba, um, e mucha muher Aparentemente tambe nan yigi detené. Den nos file tin hendenan ku el a yigi, nos tin file patras di dje ora ku el a wòrdu detené un biaha, nos ta bai pone despues, nos ta wòrdu konfirmá ora ku nan kohé. Ke men esaki ta e situashon ku tabata tin kaminda hóbennan ta kometé aktonan serio ku arma. E nan no a bai entregá arma na wòrdu di polis, pero nan ta kohe rònt ku arma pa likidá hende si. I no ta promé biaha aparentemente ku el a yega a su mes envolví ku asuntu di arma. Ora ki nan a detené, mi no sa si nan haya e arma, ya, mi no sa si nan a haya arma, pero tin ku bai duna kuenta pasobra kinan nan a bai ku intenshonalmente, ya, prepará pa bai likidá e mucha hamo bravo. Un bala kohe, el a bula for e outo, ya, i el a logra skapa e momento ei for di nan. Pero, el a, e bala a kohe, e bala drenta, e bala no a sali, keme e bala kore den su kurpa i finalmente e ku ku konsekuensianan fatal. Ni maske paramedikonan a traha kuné, nan no por a logra skapa su bida. Di parti di nos di Headlines Group, Nos ta manda palabranan di hopi forsa. Nos tabata pendiente akinan pa wak si nos por a haya bosero di polis pa bin splika un tiki ariba e kaso aki, pero nos ta wardando riba dje na momento ke yega i si e yega nos lo trata di hay'é den studio i e mes konta un tiki mas ariba e kaso i kon a para si nan a pone man kaba ariba e mucha muhé i e mucha hòmber chines ku tabata den outo tambe pero ora ku nan a detené Shannon Williams pafó di su kas, e momento ei e no nan no tabata huntu mas. Pero sí el a rekonosé ku bèrdat e tabata ku un mucha muhé, un mucha hòmber, ya, i esei kaba ta duna un tiki mas konfirmashon ku esei mes tabata e persona ku e víktima a menshoná su nòmber i a konta polis promé ku el a pèrdè konosementu riba e kaminda ku ta bai pa Tanki. Pues esaki ta informashonnan ku nos kier a trese pa e komunidat di Aruba. Esaki ta kaso asesinato. Esaki ta bira di dos kaso asesinato p'e aña aki. Mientras tanto, nos a haya tambe imagennan, pasobra aparentemente nan ta bisa nos ku awe mainta, un rato pasá, un rato pasá, un ora pasá, City Inspector tabata den un akshon di limpiesa. Nan ta den un akshon di limpiesa den San Nicolas. Alegria! Tur dia! Bo mes sa, nan tabata keiru pariba ya i check dos job di limpiamentu. Wak kinan nan? Nan imagina, hende nan manda imagen, amo, hende nan di City Inspector ta druk druk na San Nicolas ei ta haciendo, nan ta bezig ku un limpiamentu duru duru aya na San Nicolas, esaki tabata trempan awor, afor un ora pasá nan tabata den hanchi nanan ta dal un accion di limpiamento den San Nicolas. Bo mes sa, te hendenan ta masha atento pa e e esakinan y esaki ta imagennan cu nan a manda speed, bos tin cu pone di welta bon nos ta complace bosnan e con e e e accion di limpiamento tabata on pasobra City Inspector bo tin diferente tarea, atende cu cacho, atende cu suciedad, atende cu limpiamento. Ante ora ey nan tabata na San Nicolas ta dal un buelta ey anto nan a haya nan mes ta topa cu un un situacion cu nan mester a duna atencion y esey ta loke tabata ta awe den oranan di mainta un ora pasa segun e hendenan cu tabata moviendo tambe den e area y a topa cu e situacion ey un rato pasa. Tin un accion di limpiamento aya na San Nicolas di parti di e departamento di City Inspector. Tambe na Bucurui, Shaba, tambe ta tin un situacion den oranan di medianochi. Mi mes tabata einan. Polis di Noord a sali fei Shaba, sali fei warda. Anto nan a mira un pick-up ta pasa, manera e kambou. Ora mi a di kambou, ta pasobra e falta un ban di pia. Bo ta mira e wiel aki, el a perde taira, tabata un jufrou basta yong na wiel, pero haltu haltu ruman. Anto e ta poko rebelde tambe, poko agresivo. Pasobra. Hasta hebui e kier a habri auto y polis etc etc. Anto ora cu nan a pone sinta paso e tabata para keto. Anto el a hasta dal auto ariba caminda sigui bay kap e taira perde ful e taira for dje auto for dje wiel for dje rim sigui bay anto despues nan a logra pare pa casualidad polis a topa riba caminda ta core asina. Ta hasi daño tambe riba asfalto, riba kaminda, i mesora nan a disidí di par'é i nan a detené. Pero nan bo wak kon haltu ta, bo ta mira hay un bista mas o ménos, i en tabata promé nan mester a rank'é for e outo pa nan sak'é, pasobra e no kende baha for e outo di polis shon. Ante e ora ei nan a hib'é warda i na warda el a wòrdu presentá dilanti un supfiskal ku lo tin ku bai atendé Ku Nele e den e kaso aki e outo a wòrdu halá un banda pa asina no stroba i no ta un peliger pa e kaminda públiko. Asina e outo a keda komo de ku ta un mucha muhé yòn pero e ta kasá i den e kaso aki e tabata riba un trip i el a bebe di mas i a disidí ku e ta bai stür outo i dal outo di hende. E otro persona tambe a presenta na e sitio, aparentemente el a dal dos auto, pero un di nan a bini na nan y a duna cuenta na e personal di forenses cu a documenta tur cos kico a sosode pa wak si seguro ainda por bay cubri e daño cometi na e auto cu e dama aki a dal cune y sigui core y despues dal den acera, kap taira, perde taira completo, etcetera, etcetera. Esey ta pues informacionnan cu nos kier a duna e comunidad di Aruba relaciona cu un accidente cu tabata tin. Tambe Aruba, gobierno di Aruba, ya, a dicidi cu nan ta bay habri Caya Grandi pa trafico. Kualke ora di dia. Pasobra semper ta tin un bòrchi, bo por mira, ayer anochi lat, promé ku meianochi tambe, bintikuater ora, tabata presente i nos a kapta imágennan ku momento ei ya kaba, e bòrchi, e bòrchi ku ta poni einan ku ta indiká ku di seis or di mainta pa nuebe or di mainta òf di seis or di atardi pa nuebe or di anochi, bo por pasa den kaya. Awo e bòrchi a wòrdu kitá. Esei ta nifiká ku entrante awe, promé di desèmber, kualke ora di dia, si ta mainta, mèrdia, atardi, anochi, mardugá, bo por pasa den Kaya Grandi bai ariba. Ta habri pa tráfiko. Segun gobièrnu, ya, nan lo a papia ku komersiante i nan ta sinti ku nan ke stimulá E benta dor di habri kaminda pa e hendenan pasa den kaya i wak kiko tin den kaya i asina nan por bin kumpra. Esei ta e intenshon tras di esaki. Si e resultá ta di apresiá. Pero tòg mi ta bisa i mi ke bisa ami ta okey pa e habri, no tin problema. Ya, tin hende ta bisa, ah bo ta bay daña relnan. Normalmente outo pasa kaba, tur dia outo pasa den. Ke men, pero loke mi ke bisa ta ku mi no sa si esei ta bay Yuda pa stimulá benta. Esei ta loke mi ke bisa. Dikon? Pasobra tin motibunan ku no ta solamente kaya será ta e motibu ku awe e hendenan no ta bin kumpra. E motibu tin biaha, bo tin ku keda realístiko Aruba. E motibu ta hopi biaha ku awendia hopi hende ta shop online, ya. Nan ta shop online, esei ta un. Awendia bo no mester bin playa Bo no mester bin playa pa bo kumpra loke bo kier. Bo por kumpra kos, tin hopi pakus, mes kos tin pakus den kaya, e mesun pakusnan ei tin biaha ta habri un otro área tambe, por ehèmpel na Nòrt òf na Santa Cruz òf na San Nicolas òf na Sabaneta òf kualke otro, den Dakota, whatever. Nan ta habri otro kaminda tambe. Ke men, kiko mi ke splika ta ku bo no mester bin awe den playa awendia pa bo kumpra loke bo mester. Ami ta deseá pa nos kaya grandi ta hopi bishitá, pasobra ta nos kaya prinsipal. Kada pais tin un kaya prinsipal. Si ta sierto, manera Aruba tin dos kaya prinsipal, tin un na San Nicolas i tin esun di Playa, ya. Awor, tin hopi kos ku a kousa ku awe hendenan e benta di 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 pa bo yega den kaya, uno, parkeo ta hunga un ròl, awendia nan ta habri tur e e nan ta bisa ku nan ta bisa kinan ku nan ta habri kaya grandi pa e hendenan wak, pero bo pasa nochi ruman despues ku e negoshi sera ata e ròl lùiknan aki ta ròl lùik bo ta wak dikon pasobra yen chòlè den playa bo laga bo lugá ku glas nan ta kibra glas nan ta hòrta den bo negoshi bai ku bo Bo, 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 bo pertenencianan, bo conan, bo materialnan di benta, nan ta bai cu tur. Ante ora ei, y e daño cu nan ta laga atras ta grandi. Ya? Ante ora ei, mi no sa ki efekto e lo bai tin na momentonan aki, na momento ku bo disidí di habri Kaya Grandi. Mi ta spera ku e apertura aki stimulá e e komersio den Kaya Grandi. Ya, simplemente pasa outo, e no ta bisa mi muchu kos, ya, pasobra Ya, mi ta spera ku e ami ta oké ku e intenshon, ya. E tram, naturalmente, no por drenta Kaya Grandi mas, ya. E no por drenta Kaya Grandi mas pasobra bo ta bin ku tráfiko di direkshon kontrario, bo ta bin di abou bèk. Anteor mi a komprendé ku e tram awor adelante lo lo sali for di waf, Welcome Plaza, bani waf, i lo bin ariba Schelpstraat, anto drenta i bai hendenan te banda di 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 Plaza Daniel Leo. Esei ta un dje promé outonan ku a drenta kaya. E ta drenta te banda di Plaza Daniel Leo, einan e ta bai hendenan. Ke men awor ki e ruta di tram a bira mas kòrtiko. Mi no sa si esaki ta pa desèmber so, mi no sa, paso esei gobièrnu no a menshoná, a menshoná si ku promé desèmber ta habri Kaya Grandi pa tráfiko bintikuater ora pa dia, shete dia pa siman. Esei ta loke gobièrnu a anunsiá ayera, promé minister a pone ariba su retnan sosial, riba Facebook, i mesora Chupadónan di koordinadónan, chupadónan ku ta riba payroll a share mesora tambe loke Prome Minister a pone. Nan tin un obligashon pa share, ke men nan a pone. Pero mientras ku Prome Minister ta bisa tambe, pasobra tin un post, cheka pa mi e post pa mi, tin un post kaminda Prome Minister a pone ku el a habri Kaya Grandi, awo pero e Prome Minister kontradisí su mes masha asi. Ayer anochi bo ta wak e post a pone. Wasa por ta wak na nan, mas ayer anochi. No, no, otro, otro, mas abou, mas abou. Keda bin, keda bin, keda bin. Um, e ta un rosado. Bin, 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 un ros, ros. No, no, e ta mas promé ke esei. Um, ke men tin un, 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 un. Un situacion ta ey. Caminda, esaki ta e post cu Primer Minister a pone ariba su rednan social, Evelyn Wever Croes, entrante mañan, prome di december, Caya Betico Croes lo ta habri pa trafico henter dia. Ban cumpra local. Awor, ora bo mira, bo sa no, e con aki ta nabo manera un un sabor amargo. Ora cu bo mira cu un Primer Minister, Ya, ta bisa bo ban kumpra lokal, anto abo ki ora ku bo kier, bo ta riba avion pa Merka, bo ta na Hulanda wo ta shop, abo ku Shomara, ya, boso dos ta shop, imagennan ku hende ta manda nos, kon nan ta na grandi, den grandi, mira nan aki, ta den, amo ta riba un shopmento nan ta aya na Hulanda. Bo ta mira e portretnan ta yega serka nos fasilmente, tur na, tur na smile, tur na, tur fura pa, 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 E e tuna tuna na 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 tuna ta yas paso ta hasi friu bo mesa nan a bai ayera nan nan awe nan tur a lanta wayabá tur a lanta wayabá pasobra nan a bai fiesta grandi den Marriott ayera i i awe i bo ta mira ku nan ta riba un shopmento anto nan ke pa abo shop lokal anto anan meun ta kumpra un pataká nan ta bini den kaya grandi kumpra nada. Bo ta komprondé kiko mi ke mende? Hende aki ta hipókrita. Nan ta hende falso. Pasobra abo ta na Hulanda koopavond, anto abo ta bisa, for di abou bo ta pone ko riba post riba riba Facebook pa hendenan shop lokal. Anto abo meta shop na Merka den Ross Dress for Less, anto na Hulanda tambe koopavond, ya bo sa, december, Anto bo ta bisa hendenan bo ta habi kaya grandi, anto pa tur hende bin shop lokal. Anto abo no ta bin ni drenta un negoshi den kaya pa bo kumpra algu. Esei ta hipokrita, hendenan sin bergwensa ku nos tin komo gobernante, Evelyn Wever Croes, Xiomara Maduro, etsetera, etsetera. Bosonan ta kumpra den playa, bosonan ta kumpra lokal, pero bos ke pa tur hende kumpra lokal, lokual ta importante si, pa tur hende kumpra lokal, pasobra e ora e negoshinan ta haya plaka, negoshinan por sigui invertí, Negoshinan poko pero abosonan den un fiesta grandi na Merida. Ta imagennan aki ku nos me por mustra bo kon dushi e fiesta tabata ta ayera i i asta tin kaminda ku bo ta wak prome minister tambe para memei di nan etsetera etsetera. Ta prome minister para einan Evelyn Wever Croes i asta Juan Adi Thijssen ta tin momento ku el a hiba tambe su diskurso. Eso sí. El a, el a, el a, el a hiba, Adi Thijs a hiba su discurso, tin un potret di nan tambe. Anto bo ta mira hasta e, e coordinadornan cu tambe tabata tei, bo mesa cu nan tin camera, ta cu telefon nan ta graba. Asina bon prepara nan a bay pa graba discurso di Juan Adi Thijssen, cu a pone un fiesta den Marriott pasobra el a bira minister plenipotenciario. Anto placa di pueblo ta wordo usa pa huur full un hotel, full un ballroom, hacia mas chikito nan pasobra hacia mas chikito pasobra pueblo mester wak y ahí bo ta, ahí bo ta. Bo ta mira Juan Adi Thijssen den pleno discurso, enton full full na man robes, bo ta mira cu Dashi Gel, Luis Luna cu debe Aruba su hendenan karchinan di Daddy Yankee, enton e tambe ta riba avion. E por haci un entrevista na Hulandes ruman, pasobra e sa Hulandes, pero e ta riba avion pa Hulanda si. Ke men puntr'é si el a entrevistá un dje hendenan ku su promé minister, ku Xiomara, ku Glenbert, etcetera, etcetera a reuní kuné. Ku Adi Thijssen a reuní kuné. En por, pasobra en sa un pataká di hulandes. Tur loke bo papia ta un papiamentu ku el a siña na Aruba i un spañó ku el a siña for di su pais natal. Ke men, ta esei bo papia. Awor bo ta lestr'é bai kuné Hulanda, anto ora ku pueblo ta kere ku bo ta haya dos ban di medaya pa bo skucha meskos ku nos ta hasi, en por. Pasobra bo ta wak einan, ta ku un telefon e ta grabando speech di Adi Thijssen, ku su dashi hel, bariga grandi, anto su tras e otro fotografo tambe ka bai, i ainda falta e Joali ku ta somewhere perdí den tur e hendenan i nanan den e ballroom. Ke men ta asina ku ta bai no. Biba lekker, ah. Biba lekker na grandi aya na Hulanda i ba puntra nan, ba mira algun notisia ku a sali di nan riba media lokal? Niks, pasobra ta riba un trip nan ta no. Gaña bishita dos reunion, hasi manera nan trahando ku alma i kuerpo, pero nan a bai pa selebrá fiesta i pa wak famia. I hasta un a bai ku yu, mientras ku e yu tin skol pa bai. Ke men, un mami responsabel, mi ta konsiderá e e e movishonnan aki. I manera bo me por wak, nan ta riba un shòpmentu tambe, pasobra esei tambe ta importante. I mira kon nan tur bistí nèchi, Adi Thijs tur na smile no. Hombre, Adi Thijs nunka en su bida por a biba pensa ku e lo bira minister plenipotenciario, te ke ta na Hulanda, te ke el a bai ku su kasá. Su kasá ta traha ayá bou kobra, e bes ta trahando kinan den oficina, pero nan a fix asina nèchi ku e ta traha for dje bou, e ta kobra Aruba, sintá na Hulanda ta kobra, òf mi no sa si ta traha, òf at least nan a fix pa su salario keda kore normal mientras ku e ta na Hulanda. Anto bibando ku Adi, pasobra Adi a bira gef ben, anto e ta supuestamente nan a bis'é bo bo traha dje bounan. Mara tur hende por haya chèns ei. Pero naturalmente bo mes ta parti di friends and family. Manera Adi Thijssen, su kasá, ku tambe ta for dje bou, e ta traha supuestamente, supuestamente, i kobra Land Aruba pa e trabounan ku supuestamente e ta hasi pa pa gobièrnu di Aruba. Pues esei ta loke tin. Mira nan awe, trobe, segun nan, nan ta balente, nan a sali pa bai traha. Ha? Mira nan, tur na jas, bo mes sa, tur na shal. Ha? Friu ta mata nan. Adi ku un smile. Amo nunka bo a mira Adi asina felis, ruman. Nunka bo a mira. Adi a bira gèfment, ruman. Bo ta kere Adi mes bo a pensa un dia el a bira gèfment? Hamas den su bida. Adi Thijs ta un gai ku tabata pará na na Arulex Building abou rabiá ku su ful su gang di hendenan simpatisadornan pasobra Hendrik a lag'é afó ariba un number ku e no tabata kier. Anto el a rebeldiá. Mir'é awe! Awe bo ta manera chupa chupa, Adi. A taba ei huntu ku Evelyn ku su tata kier a horká bo tempu ayá pa bo no bira, pa bo no pa bo no haya un bon number ku bo tabata deseá ariba lista di mep. Awe, ku un smile di orea pa orea bo a bira gef men. A Nan a fix bo. Despues ku kos a bira kayente pa Gilfred Besaril, bo a haya un chèns pa bo drenta i a taba ei. A taba ei nan awe den gran forma pa bo hasta fiesta bo sa pone. Pasobra aparentemente ningun hende tabata sa ku bo a bira minister plenipotenciario. De ora bo mester pone un fiesta grandi, bo mester a hür un ballroom na Marriott, bo mester a prepará, buska bòternan di biña, buska snacks. Oliebol ku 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 tur e snacknan hulandes ku tin inanan, frikandel, bitterbal, tur e koni ku mustard ke koni pa bosnan saboreá i bati kelki pa selebrá i skucha bo diskurso ku bo a traha pasobra bo a bira minister president. Ata Joel ta bai aden tur kabei peñá yu, tur na yas hombo. Puntra kiko nan kuantu artíkulo nan a manda, nada. Ata otro mas ta bai aden e ku yu, anto despues Evelyn tambe a yega. E, e, ah, e, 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 Joari bai pa habi porta, pero ba, ba sere porta den por, den cara di yu di, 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 di Xomara, tin ke mucha dal su cara. Um, asina por mira e, e grupo grandi di, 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 di hendenan ku ta shop na Hulanda, pero ta bisa bo shop lokal. Ata nan ta bai aden i nanan den e mall, den e ballroom di Marriott pa fiesta grandi di Adi Thijssen, ku importante pero hay un fiesta dor ke la bira gevolgmachtigde minister. Na Aruba nos tur ta pagando coriente caro, gas caro, tur cos caro, awa, etc. Pero nan ta djodjo ariba placa di pueblo. Ah, abo tin placa pa paga remedi, pero nan si ta trep na grandi cu bo riba bo custia. Hasta nan a bay cu cuater coordinador, imagina bo. Cuater coordinador. Esey ta e Aruba di awe. Ya, y Caya Grandi a habri, e bo por pasa den caya, y mi ta spera cu ora bo pasa den caya bo gusta algo di un di e negoshinan di nos comerciantenan local cu ta struggle, pa asina bo baha y cumpra tur loke abo mester. Abo tambe ta shop den caya? No? E bo ta e paña bunitanan, bay cumpra di bo Pascu aña nobo, bay. Ah, bo tambe ta shop afo? Awel, mi ta cuminsa stimula bo. Shop local, importante. Mientras tanto, shownan, prome cu mi sigui cu e siguiente parti di noticia, mi kier acorda bo cu si bo mester trabou, nos mester hende pa traha. Si, nos mester hende pa traha, Aruba. Nos mester hende pa traha, anto urgente. Nos mester hende pa traha, anto hopi urgente. Mester hende pa traha Bo ta mecanico, bo mester trabou, bo ta balente, bo mester trabou, awel, bo ta un mecanico, nos ta ei pa bo. Bo tin conocimento y experiencia den drecha auto, nos ta en busca di mecanico cu experiencia, oportunidad pa trabou t'ei. Tambe nos mester un hende cu ta balente pa haci limpieza di autonan, autonan cu ta tur, ya, autonan cu ta sali bay tur tur dia, ta bin sushi, mester wordo haci limpi. Anto, si bo ke trabou, Yama 594 43 83. 594 43 83. Ya e ora prome december tin trabou mesora pa bo. Yega pasobra nos ta warda ariba bo. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un aksidente yama nan pa nan bin dokumenta e aksidente. I ora bo yega na bo seguro tin tur informashon kaba pa bo. I. Na momento ku bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei, e drechamentu di bo vehíkulo ku aksidentá ta bai mas rápido. Tambe mi ker a bisa bo ku Smart System Security t'ei pa bo, 588 4259 ta e number di telefon di Smart System Security ku tin alarma i kámara i patruyanan riba kaya kla pa yuda bo. A to Z ta drecha bo dak di kas, bo dak di negoshi, 741 48 dies, 741 48 dies ta e number di telefon. Atco Heavy Equipment tin dekadanan dunando servisio na e pueblo di Aruba. Nan tin trucknan pa lasta container, ekipo pa limpiesta i pa basha kualke edifisio abou. Nos ekiponan pisá, nos mes ta rekohe tur kos i hasta resiklá e materialnan ku nos bai kuné. Blossoms ta korda bo ku nan tin e Blossoms ta korda bo ku nan tin e menu pa Christmas dinner. Yama nan 586 3388. Nos ta abri di sinku or pa dies or pa bo bin dinner tambe aya na Blossoms. Tuma kontakto ku nos awe mes 586 3388. Fast Ticket and Branch ta bende bo bo ticket pa bo bai biaha. Bo ta bai biaha, bo mester un ticket pa kualke destinashon ku ta sali for di Aruba, nos ta ei pa yuda bo. Tambe nos tin e Inter Island Express 5880640, un avion ku ta hiba bo karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. CarQuest ta bende bo tur loke bo mester pa service bo outo, oil filter, fuel filter, air filter, azeta, wiper, tapijt, Pito pa auto bombiyo y si bo tin un auto cu bo no por haya pieza p'e, nos ta order e pieza pa bo y ora cu e yega bo coy core ta subi caminda bek. Tambe mi kier recorda bo riba e actividadnan na Gloria, con por laga restaurantnan pa bo sinta trankil den un ambiente cu henter bo famia, menu pa mucha, menu pa adulto, Movies, pa bo wak bo movie, bai den e sekshon di VIP, anto bo ta pidi bo kuminda sea di Olive Garden, di PF Chang, di Sizzle, Starbucks, Lettuce Eat, ice cream, Pizza Pizza. Kualke un dje lugánan ku nan tin ei den. I si bo kier, bai sinta rustig ei den, hasi bo trabou, pidi bo kòfi, pidi un koi kome, sinta rustig ei den den un dje salanan ku nan tin ku e mesa, tambe por. Bai, esei ta gloria ku tin un lugá yená ku aktividat asta pa mucha pa pasa ratonan dushi. Bishitá nan. I si bo ke bai hasi bo djentenan limpi, bo ke yena djente, bo ke pone implante, bo ke pone korona, tur esei ta posibel. I mi kier a bisa bo ku e temporada di fin di aña nan tin special tambe. Bai seka Dental Solution, seka Ernesto Bermudez y nan ta cla pa atende bo. Mescos bo bisa bo, pasa campeon te cuator nan ta habri no. Bay busca bo pisca cora, busca bo filet di Brazil, busca bo mulato, bo picuda, bo dorao y bo saco di dos kilo pa binticinco forin cu bo ta haya cu chicheibi. Fresco fresco brother. Bay lihe, bay busca di bo na Campeon Self Service. Nos ta bay continua cu mas informacion caminda cu Marco ta for di Brussel. Si, si, si. E ta for di Brussel. Marco, ah, Marco bay dar un, Marco bay te Brussel, sali fi Hulanda, cruza frontera, bay Brussel, bay atende cu Edgar Vrolijk, cu ta abou pa atende reunionnan. Si, si, tin reunionnan andando. Marco, konta nos kon ta banda di Brussel. Ta friu tambe meskos ku Hulanda? Laga sa kon ta banda di Brussel. Ba topa ku Edgar, ba papia kuné, kiko el a bisa bo, kiko el a bai hasi. E no a wòrdu invitá pa fiesta di Adi? Laga nos sa. E ta wayabá òf e no ta wayabá? Splika nos kon ta ku Edgar Vrolijk i bo bishita seka Edgar Vrolijk aya na Brussel pa un reunion importante ku president di parlamento Edgar Vrolijk a bai atendé. Nos cobertura pa locual ta e bishita di lo diferente delegacionnan di no solamente ministernan pero tambe parlamento na Europa ta sigui. Awe nos ta na locual ta e parlamento di Union Europeo unda presidente di parlamento señor Edgar Vrolijk Acompañá pa griffier señor Herman Heck ta representando nos isla den locual ta e asamblea di Eurolat. Esaki ta un asamblea unda paisnan Latinoamericano, locual ta e parlamentonan di Latinoamerica hunto cu e parlamento di Union Europeo ta topa otro. Ta consisti di mas o menos 150 miembro cu ta presente for di dia 30 di november te cu 2 di december unda nan lo vocifera, dialoga y papia riba diferente temanan cu ta di hopi consternacion pa e ambos parti di locual ta Europa pero tambe Latinoamerica. Tin biaha nos ta pensa cu e topiconan aki ta leu fe cas pero sin embargo señor Edgar Vrolijk ta conta nos con diferente temanan cu a wordo trata ta resona riba nos isla. Nos ta na Eurolat, sigur importancia pasobra tin topiconan cu bo ta haya aki den cu bo ta compara cu nos pais ta, cu nos tambe ta bibando aden. Entre otro ayera prome dia nos pasa un tiki riba esey. Ayera entre otro nos a tin diferente oradornan, entre otro señor Joseph Borrell cu ta e fundador practicamente di Eurolat, e unda cu e persona aki a papia den un relacion nobo cu mester bay cunsa pa locual ta Latinico America y Caribe y Centro America mo di bisa. Den dado caso e ta haci hopi cooperacion cu e Union Europeo unda cu nos tambe tin cu cunsa cambia pensa e mentalidad di bay na un otro formacion unda tur e paisnan traha mas uni. Den e kaso ei nan tin un struktura, un plan pa 2023, entre otro pa intensifiká e diálogo polítikonan ku tin entre otro entre Sentroamerika i Latinoamerika. Nan a papia riba e fortalesé aliansa di prioridatnan polítiko, e raktifikashon di akuerdonan ku tin kaba komersial, a papia tambe transishonnan klimátiko di klima, e Transformacion digital siguramente, pero hopi di nan a para riba e enfoke di transicion husto. E transicion husto, kico esey ke men ta? Cu na e momento ey cu bo bo meta ta crecemento economico, pero esey no mester sigui crece desigualdad tampoco. Den esey bo ta papia di energianan berde cu mester ta sostenibel, esey ke men pueblo mester por pague y unda cu si pueblo no por pague bo mester por pensa tambe kico por haci ainda. Den esey tambe nan a papia hopi riba e. E democracia, democracia den momento ki pa nan mester promove paz, democracia y sigur mantene derecho humano. Pa nan democracia den momento aki ta den un recesion, den e caso aki tin un lucha formal unda cu nan a papia e elemento mas importante den momento ki pa crea e democracia, pa stimule y pa mantene ta e prensa. Prensa den esaki mester por trece noticianan al caso y sigur informa e pueblo debidamente. Pasobra den e momento aki nan usa e palabra fake news hopi. Prensa ta usa esey hopi como fake news, no ta trece noticia y ta creando hopi mas verbrokkeling den comunidad y falta di e hende ta kere cu democracia ta biendo malo, pero no, ta solamente nos ta dividiendo e pueblo mas. Entonces esey mas bien a papia den e prome dia. Di dos dia nos ta akinan den e reunion di Comision Social, Hobenes y Niños y tambe Educacion ta algo cu mi ta den dje. Nos ta al stuhoorde pasobra ami mes mi comision ta e parti social, economico y comercial, financiero, pero den e caso akinan mi a bin esaki tambe pasobra ta algo cu ta biba den mi y siguramente awe un di e topiconan tabata e reforma di educacion, nan a papia di hopi educacion, nan a pone e post covid. Unda ku mester reformá e sistema. Den e dado kaso aki nan digitalisashon ta un ròl importante, mester perkurá pa inklushon, kuido di dosentenan, pero tambe rekonosementu di mas edukashonnan. Ta konta pa nos tambe den regio unda ku nos mester por bai amplia nos sistema edukashonal. I den esaki nan a papia hopi di e no solamente e krea infrastruktura, aseso di internet pa bo no tin desigualdat, e palabra desigualdat ta keda bin, pero tambe bo ta disi un ehèmpel, E lenga materno. Den e kaso aki nan anos na Aruba ainda nos no a tuma desishon kiko ta nos prome tal, kita di dos tal, nos ainda ta ful un bruhá den un senario i aki nan ya nan ta papia di e lenga materno i un di dos idioma aserka. Nos tambe tin ku bai, mi ta kere nos ta hopi lat kaba den esei, nos mester tuma desishonnan. Despues di esei nan a papia tambe di e desigualdat ku ta tin ora di vakunanan durante covid tambe, tin un grupo ku por a haye, un grupo no, i awor aki nan ku tin tur e aseso den esaki nan mester mehorá esei. Y e ultimo parti tambe ta ta uno cu mi ta kere bo mes scucha tambe, e transicion e pa locual cu ta e problema di desigualdad hopi cu tin kinan, unda cu a papia hopi di e corupcion. Corupcion ta ta un punto kinan awor kinan hopi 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 importante, unda cu na e momento kinan ta un grupo so ta papia na tur caminda tin aceso pa bira mas rico. E grupo ei ta e grupo ku ora ku pueblo bisa nan ku nan tin ku bai paga mas reforma fiskal, bo ta papia tambe di reformanan fiskal ku ta papia den, ta papia ku netamente e grupo ei ora tòch nan ta esunnan ku mas ta grita, esnan ta e grupo ei ku mas ta sostené un gobièrnu hopi bia òf un grupo i naturalmente i e grupo ei tin aseso na prensa unda ta influensiá prensa pa asina esunnan ku di en bèrdat ta bai wòrdu influensiá ta esun ku ta sostené e riku. Ke men e e esei nan a papia di krea e e e konsientisashon di pueblo i pa asina ei eingel den e reforma fiskalnan ku ta bin e riku esunnan ku mas loma mas hanchu en bèrdat por fin por kontribuí realmente i atrobe ta tòch nos tambe ta bai bèk den por ke momento ku Aruba tambe dje reforma fiskal Ora bo bai tocha e grupo mas grandi, nan ta esun ku mas rikesa, nan ta influensia prensa, nan ta hasi tur koke, men eindelijk e ta relatá bèk. I a papia tambe di un debe, debe di paisnan ku nos tambe konosé, i a papia di un debe iresponsabel. Dus den dado kaso ku ta influensiá bo pais di desaroyá, e ta difísil pa bo hasi lokual bo sistema ta kustumá di duna edukashon liber, duna tur kos liber, ke men den momento ku bo tin un debe desproporshonal bo ta haya bo ta verbrokkel bo sistema ku bo kustuma. Dus esei ta lokual a tres dilanti, dus e atrobe e ta hopi importante pasobra e e atrobe ta bai riba e parti konsientisashon i atrobe manera mi ta bisa e parti mas importante ta papia bèrdat i siguramente influensia di prensa pa lokual ku ta e semper mi bisa esei ta e pilar mas fuerte pa nos demokrasia. E Eurolat. Kon bin nos ta bin Aruba ta bin den aanmerking pa bin atraves na te na Union Europeo via e Parlatino si mi no ta hera. E ta manda un extension di esaki. Si, nos ta bin di e parti di Parlatinos, e ta algo ku m'a komprondé di historia ku a kumsa ku señor Dammers mes, a kumsa Chris Dammers e tempu di avp, a kumsa ku e relashon aki, unda ku nos relashon den Parlatino tambe ta un relashon i bo ta wak ke nan a krea e plataform di Eurolat ku unda ku e aseso pa nos, pasobra enkel ta hopi importante e parti di relashon pasobra Esei tambe nan a papia hopi di dje, kuantu relashon tin e e komersial entre Latinoamerika i Europa kaba. Den dado kaso anos mester buska e manera pa buska mas probecho di esaki i mi ta kere ta un bon kamina. Kada bes ayera tambe nos ta tin kontaktonan e ta bon pa bo tin estrecho ku Latinoamerika pero tambe ku Europa pasobra anos ta den meimei, nos ta den meimei. Dus e e pa mi mi ta kere ta e plataforma esenshal den momento aki pa nos por kumsa. konsientisá pueblo pero tambe pa duna informashon di lokual ta pasando ku por yega na Europa tambe mas lihé via Latinoamérika tambe ku solamente anos direktamente ku Hulanda òf ku Europa. Lokual ta e bishita di Europa tambe otro siman ta sigui ku lokual ta un Interexpo. Konta nos mas di esaki. Bon, dia shete ku ocho nos tin un Interexpo, esei ta mi mes persona ta bin huntu ku e fractieleiders-nan. Den e kaso ei hopi dje un dje topikonan mi ta kere ku pa mi sigur ta importante ta e statutonan, statuto di Reino, unda ku esei lo bo elaborá ampliamente riba dje. A yega un momento den mi semper mi a bisa esei ta algu ku nos mester bai kumsa revisí. Por ehèmpel semper mi a enfoká riba artíkulo 36 unda nos mester definí kiko ta ayudo. Kiko ta ayuda den tur sentido, pasobra den momento aki kada bes tin un disputa ku ta un lening of no, kon bo ta yuda mi, ke men. Dus e pa nos e ta di grato importansia ku nos relashon den Reino awor akinan i sigur e e un di e puntonan ki den tambe ka brin ta e asosiashon politiko ku a yega un momento ku nos tin ku komprende otro i yega na konklushonnan i yega na ayudo real di otro. Dus nos no por keda papia so, pero nos mester komprende otro i asina ei nos por Sali mihó tambe den e prosesonan aki, pasobra esei ta e úniko manera ku eigenlijk dor ku mundu awor aki nan lokual nan tres dilanti ta manera ful verbrokkel, ful bruhá, e úniko manera tin ta asosiashon i mi ta kere esei nos tin un buska ku Hulanda tambe. I esei ta pone nos den un posishon úniko dor di nos posishon geográfiko tambe ku nos por aportá na tur e diskushonnan aki, e bista europeo pero e bista latino tambe, i esei ta pone Aruba di sigur den un ròl basta importante ora ku nos bin ku na topa ku seminarionan òf kongresonan manera nos ta partisipando aktualmente. Sí, sigur ku sí, ta pone nos riba un otro nivel i sigur e influensia ku bo tin na Latinoamérika bo por trese tambe bèk den Europa i Europa tambe ta bin bèk na bo, ke men e ta un triángulo mi bisa nos ta den e triángulo entre Europa i Latinoamérika i pa nos den momento ke ta ideal tambe mirando ku despues di un pandemia ku nos ta lucha pa sali i asina ei pa demostrá Europa, mundu pasobra kon ku bai bin Hulanda parti mundu kiko Aruba bin ta hasiendo pasobra esei tambe ta e influensia òf e Kombersashonnan ku bo ta hiba ku informal, so bo no ta hiba nan formal ki den, pero informal si, pa asina einan tambe por ta informá den dado kaso ora ku nan sinta ku e grupo europeo, e grupo latinoamerikano, nan por vosiferá pa nos tambe. Diferente delegashonnan di Aruba, no solamente di minister pero parlamentarionan ta biniendo aki na Hulanda e siguiente dianan y nos cobertura sigur ta bay sigui sea ta na Hulanda of na Belgica unda cu nos mester ta, nos lo ta ey pa trece bo tur informenan cu tin relaciona cu e bishitanan aki. For di Brussels. Na Bélgica, mi ta Marco Espinosa pa 24 ora dot com, aki for di Parlamento di Union Europeo, paso nos ta e promé den noticia. I no solamente esei, Marco, tur kaminda tambe. Bo por ta na Brussel, bo tabata na Hulanda. Otro siman nos ta bibu direkto tambe, hasiendo kobertura for di Colombia, bibu direkto. Ke men, nos ta tur kaminda, hermano. Tur kaminda nos ta, pasobra nos tin un obligashon ku e komunidat di Aruba, ku na momento ku tin kos importante di Aruba, nos ta presente pa asina hasi e kobertura pa mustra Aruba kon nos hendenan tambe ta hasi i partisipá den un òf otro evento, sea deportivo, sea polítiko, etsetera, den eksterior. Ya. Aruba, Prome ku mi bai kontinuá ku entrevista ku mi tin tambe ku ta importante, ta un entrevista polítiko, pero ta importante pasobra tin hopi kos ta pasando na Aruba. Por ehèmpel e asuntu di arma. Nan a pone un dos baki, un na Playa, un na San Nicolas, pa hende bin benta arma. Pero mi no sa si e gai a pasa bende arma despues ku el a tira e gai ki mata. Pasobra e ora ei e ta bira un bespreekgeval den e kaso. Pasobra ba mata hende, ba tira e arma den e baki, mi sa. Polis a haya e arma, ta importante pa nos sa si e arma ta den man di outoridat, pasobra si ta den man ke tu bai di otro hende, e ta keda un peliger, ya. I aki rato nos ta papia riba tur e temanan aki. Pasobra e politikamente tambe, politikonan tin ròl pa hunga den diferente kosnan ku mester sosodé pa mehorá entre otro seguridat di nos isla. Pasobra seguridat di nos isla no ta bon. Menos ku e minister keiru bai Zwitserland, bai unda, bai akinan, bai anan, bai kon, Aruba mes i e kos ta pasa. Nan ta probechá ora ku nan ta gobernante pa nan bai keiru rònt mundu ku plak di pueblo. Anto yen kos ta pasando na Aruba, yen problema sosial, yen di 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 abuso seksual, tiramentu, arma di kandela, polisnan ta konfiská arma na kantidat. I bo ta tene minister bisa algo, tempo aya su boka ta tamasha grandi men roko. Awoki e ta mane skondi den kokolishi, e ta den kokolishi skondi. Bo no ta ni mir'é, bo no ta skuch'é, bo no ta tend'é bisa nada. Ya? E ta bes ta biahando ku sekretarianan. So el a el a koy e ful e e e e tur loke Otmar a laga atras, e struktura. Kon pa pone Barbienan traha den bo oficina, esey ta e loke el a take over di Otmar y y ta hoki ta cu secretarionan Barbie shon ta biaha bay afo. Pero mientras tanto Aruba, nos kier acorda bo tambe riba Big Wheel Lottery, cumpra bo catochi, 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 Big Wheel Lottery, caminda bo ta mira e logo di Big Wheel, Di nan bo mester drenta i kumpra bo numbernan pasobra si bo gana bo ta kobra sigur. Esei ta ku Big Wheel Lottery. Tambe mi kier a bisa bo ku Atco Concrete, Apex Concrete, tin bo santo ambo temporada aki bo mester nan ta den un kos ki nan pasobra djasabra awo nan tin nan yard sale. Bo por kumsa reserva dja awo kaba pa e prijsnan i e ganga di tres di december. Pasobra ta bai tin kos grandi ruman, kos grandi ta bai tin atrobe ku e yard sale di Apex, ah? Anto buska bo santo pa basha, santo pa pleister, pavers, bloki, e cement di Apex, bo mesa fresco fresco, nos ta bin delivery pa bo tambe. Esey ta servicio di Apex Concrete, Atco Concrete. Ecotec tin bo baki grandi pa bo haci limpieza rond di cas, bo baki di sushi pa pone na cas, bo baki comercial, baki sushi comercial pa pone na bo negoshi. Tur esey Ecotec tin, haci uso di servicio di Ecotec. Taco Bell, sabroso, grandi chikito ta saboria nan chalupa, nan hard taco, nan soft taco, nan fiesta fry supreme, nan quesadilla, nan burrito, tur esey nos tin pa bo aya na Taco Bell cu ta warda ariba bo. Tambe Altucar ta warda riba bo pasobra nos ta bende bo auto y nos ta zorg pa banco financia bo tur loke bo mester tambe. Esey ta cu Altucar. Buska bo auto pa karga. Buska bo auto di gasolin, bo auto di koriente, bo auto diesel, bo auto for by for, bo pickup, bo van di pasahero, bo van di karga, auto kar ta mende bo taira, bateria, etc. Etc. Ultimate Landscaping ta warda bo. Hermano sinta bo. Ultimate Landscaping ta warda ariba bo pasobra e matanan di Pasco. Ah, bunita cu su blachinan cora. Nechi! Ah, tur ta warda bo aya na Ultimate Landscaping pa 23 florin na Nijhofstraat. Bo matanan pa bo oficina, bo matanan pa bo veranda. Bo matanan pa bo hardin. Vitamina pa duna stimula bo matanan pa nan haya forsa. Tur esei nos tin pa bo. Candle oil, ya, ta e azeta, e miho azeta pa bo motor di auto. E miho azeta, no solamente pa bo azeta di auto, pero pa bo motor di auto, pero pa bo motor di boto, pa bo transmission. Hasi uso di e azetanan di candle oil. Dikon? Pasobra e te boto kòrá taba preto, anto bo ta yega den tur supermerkado. E ta mihó azeta. Hasi uso di djele. Primito Pest Control ta kontinuá ku serbisionan, sí, di flit paden, flit pafó i kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control. Yama nan 588 4000 òf WhatsApp nan 592 0801 i kla bo ta. Esei ta nada mas i nada ménos ku Primito Pest Control. Crown ta on! Nan tambe a lansa nan campaña caminda bo ta cumpra awo y paga februari. Bay na C na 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 C Mart ya Crown cu tin riba Wativos Boulevard nan por ta haya bo mueblesnan y tambe na Crown akinan na playa tambe nan tin tur loke bo mester pa asina bo haci bo compras y paga te na februari. Footfit y Birkenstock, sandalianan bunita. E Birkenstock store, e sandalianan di Birkenstock ta warda riba bo. Mira nan ki bunita, bo slofnan di Birkenstock con bo nechi, ah. Sigur no? Aerosoles tambe, sapatonan confortabel, sandalianan confortabel ta di Birkenstock store, ah, bunita. Y tambe mi ta corda bo cu na Backstage nan por na bo servicio di manicure, pedicure, etc. Etc. La Moderna ta pacus di pueblo. Nan tin paña pa henter famia, henter famia, sapato pa mucha, sapato pa hende muhe, sapato pa hende homber, blusa, shimis, faha pa damas, faha pa hende homber, florsheim. Tur esey, meyanan pa bo bisti cu bo carson nechi. Bo flus, bo kamisa, bo dashi. Tela si bo ke, wayabera. Tur esei bo ta haya na unda? Na La Moderna. Tur siman tin paña nobo. Awor Kaya Grandi ta habrí. Pa bo pasa wak e wak e showcase di La Moderna trankil, baha despues, para bo outo i bandanan, bin kumpra bo kos aya na La Moderna pa bo ta bon pegá pa fin di aña. I Do It Center tin tur material pa instalashon di koriente. Tur material pa instalashon di koriente. Tubo, kabel, box. Tur kos. Ya? Nos ta bende palo tambe. Sí, pa bo hasi bo trabou di karpinteria. Nos ta bende bo porta pa paden, porta pa pafó di kas. Lus pa paden, lus pa pafó. I nos ta keda na Sabaneta, Kamakuri i Super Do It Center tin tur kos ku bo mester pa bo kas. Komestibel sta kantidat karni fresko, fruta, berdura, bo mesa, lechi, delaste un kos ku bo mester, nos tene pa bo aya na Do It Center, Super Do It Center na Shaba. E kampion tambe ta habita Ekuator, no? Bai probechá buska bo piská. Bai lihé buska di bo, buska bo piská, buska bo saku di checheibe pa 25 eldo, dos kilo, limpi limpi, kla bo hasa na kas. Bai p'e. Um, bo filet tambe, filet di Brazil, eh, picuda, mulato i dorau tambe ta warda bo. Siboyo pika, pan dushi di Rigidek, tur t'ei. Nos ta den studio huntu ku señor Arthur Dowers. Arthur Dowers tabata ex minister di Husticia, awe ta parlamentario di avp. Señor Dowers anti dilanti. Um, y nos ta conversa cu ne pasobra bo mes sa, tin hopi cos pasando na Aruba. Ademas cu gobierno ta bezig ta keiro na Hulanda, um, ta shop, ta haci fiesta na Marriott, goza, djodjo cu plaki pueblo, bay cu un batayon di hende cu no tin nada di haci na Hulanda. Um, snoepreisje pa nan tur, ya. Entre otro, Luis Luna ku debe tur hende ki nan kachi di Daddy Yankee tambe ta den e trip. Ey sa papia hulandes pero el a bai Hulanda. Ke men pa bo komprende kiko mi ke men. I asina mi por sigui menshoná. Pero ora ku nan yega tin kos nan ta bai pasa. Seguridat di Aruba no ta shen shen. Nos ta tentando un luna hopi difisil pa loke ta suseso, ya. I i tur esei ta kosnan ku mester tene kuenta kuné ban trankil. Un luna ku semper atraco tin tabata hopi druk i polisnan extra atenshon tambe, pero kon bo ta pone extra atenshon si un tin tin plaka pa keir, tin plaka pa outo nobo pero no tin plaka pa overtime, ya. Tur esei bo tin ku tene kuenta kuné. Pero señor Dowers abo splika nos pasobra abo ta hòmber tin ku aproba e budget den parlamento pa e hendenan aki por sigui keiru. Bo ta no. Mi ta kere ku manera bo mes sa nan ta aproba budget pa Cairo sin misericordia. Laga nos korda ku señora Evelyn Wever Croes a bisa ku e ta baha e presupuesto di biahamentu, e ta baha e presupuesto di abogado pa e resta miyones, segun mi sinkuenta miyon pa e por hasi kosnan pa e pueblo. I awor ki nos ta mira ku e señora aki, manera bo ta bisa, mi skucha bo awor ei, i mi tin ku bisa bèrdat un grupo di sinbergwensa, pa mi no usa e palabra ku abo ta usa regularmente ku ta kuminsá ku un D, pasobra ku hendenan aki si bo mira kon nan mes ta djòdjò, biaha tur kaminda, enjoy life, i i awor mi ta tenta bisa pueblo bai kumpra kos den Kaya Grandi siendo bo meta na Fifth Avenue bo ta kumpra. Maar goed, ora bo mira un gobierno cu a haci tanto promesa y awor aki ta resulta cu nan no por cumpli cu niun di e promesanan aki of nan no kier cumpli cu niun pasobra cu nan prioridad no ta cerca di e pueblo, bo ta puntra bo mes e ora ey ta kico e pueblo aki a cay aden? Kico e ki trampa nan a traha pa pueblo cu pueblo mester awor aki admiti? Mi ta kere by now tur hende cu a cay den e trampa di nan, logicamente no friends and family, pero esnan cu a cay den e trampa aki mester admiti cu bo sa nan a engaña nos. Pakico? Ora ku mi mes ta minister Sweet bo ta kòrda kon nos a bin heredá un situashon di, pasobra mi usa e palabra di Andin Bikker, pasobra e ta papia di heredé, ku el a heredá sin wèlá el ta heredá tur kos, pero nos a bini na 2009 den un situashon kaminda e pais ki ta na kaos total pa loke ta trata seguridat i nos no ta tin ningun sifra, no tin nada, anto bo a kuminsá pone tur kos na òrdu, anto mi ta kòrda e tempu aya kada bes ku algu pasa, mi ta kòrda asta ku ta nan mes ta paga hende pa kometé atrako e tempu, anto ora ku algu pasa. Nan tabata grita, Mi nomber ta skeiru tur kaminda, tin bes soli pueblo ta sali no, sinku pa pia riba e prome pagina, mi nomber ta sali. Ora mi mira tur loke ta pasa awe, e e desgrasia, e dramanan, i i laga nos manda un palabra di kondolensia na famia di tur esnan ku ta ta den den doló na e momento aki pa pa e kosnan ku ta pasando, bo ta mira ku nan tur ta ketu. Awor ami no ta bai bin bisa bo pasobra ku mi ta tin responsabilidat pa e kartera aki, mi ta bin bisa bo ku Ku bo tin ku akusá ningun minister direktamente, pasobra ami nunka mi akusá ningun minister. Ami semper loke mas ta mira riba loke ta maneho. Loke si nos mester konstatá ku e minister aktual a bai den parlamento bisa nan ku tur kos ta trankil, ku tur kos ta sigun mi stabil. Esei ta un eror mi ta kere historico el a comete y nan debe bisa esei pasobra cu nada ta stabil. Nos tur sa cu tin un situacion di risico hopi grandi no solamente na e pais pa cierto desaroyonan cu tin di empobrecimento di e pueblo pero tambe e desaroyonan di region y mundial cu ta cu tin cierto consecuencia cune. Ora cu bo mira cu e pais akinan e tempo aya nan ta bisa si no tin radar loke ta ta gañamento pero awor tin mas radar cu e tempo aya. Awor aki tin helicopter ta bula atrobe. Nos tin frontera completamente cera, Speed. Bo imagina bo, no tin ni un, ni un barco, ni un boto, nada ta bini fi Venezuela, zogenaamd, ni, ni avion si mi ta comende. Men frontera completamente cera y awe e pais aki tin mas arma. Mi ta comende di, di, di hobennan riba caya ta bisa bo cu bo cumpra handgranaat na Aruba pa shen dollar, ke men un situacion sumamente alarmante. Anto e ora nan tur ta keto. Mi ta tene nan ta canta crisis, osea ta tin un tempo cu kico cu pasa, Crisis, crisis, crisis. Awor si lo ta tin crisis, awor aki nan lo bisa oke lo bo ta dedica extra atencion na e situacion, pero no, nan no tin atencion pa e situacion, nan tur ta keiro, mi a mira nan a bay Bali, segun mi a comprende poco dia nan a bay Europa, ta keiramentu caminda, awor aki tambe bo ta mira un tin fiestamento na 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 Den Haag, y loke ta bon mi bisa por ta speed en aanvulling op loke bo a bisa awor ey, un tin nadie ta fiesta na Den Haag na e momento aki, si bo mira nan aki ta huur un Un luga na Marriott pa nan pone fiesta. Mi ta puntra mi mes fiesta di kiko? Boso mes tin berguensa ku boso tin ku manda Adi Thijssen tuma over e desaster ku Bestrel laga. Tin un investigashon ku mester tuma luga pa nos sa kuantu plaka a wòrdu malversá na Arubahuis i ki desaster wòrdu kometí na Arubahuis. Ki ilegalidat a tuma luga. Pero e rapòrt ei no por sali pasobra ku boso ta druk bezig ta fiesta anto bo ta puntra bo mes si kiko en realidat e fiesta. Kiko presis? Adi Thijssen a tuma over Un un cartera cu for di un persona cu haci un desaster. Un persona cu Evelyn Wever Croes ta na informa for e prome cu eleccion cu e persona aki tabata fout bezig na Arubahuis, ba laga e keda na Arubahuis pasobra bo ta papia di integridad, bo ta papia cu bo ta contra criminalidad, bo ta contra di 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 corupcion, pero ba laga e persona aki keda siendo cu ta tin denuncianan mustrando hopi cla cu e persona aki tabata cometiendo actonan ilicito. Bo a manda investig'é i bo a manda i bo ta purba te na momento aki di tapa e kosnan ku ta pasando i awor ki bo ta organisa fiesta. Mi ta puntra mi mes si esaki ta loke e señora aki i e ta huntu ku Xiomara na Hulanda si esaki nan ta kemen ora nan ta papia di feestvieren ten ondergang. Pasobra bo ta bezig aki rato ta bini ku un belastingplan den parlamento ku ta bira e ondergang di e pueblo. Pasobra ku ta imposibel ku un gobièrnu por bini den un parlamento spit anto bai kita mas plaka for di saku di pueblo, laga e pueblo den un defisit finansiero, suma bisa kaba e sla mortal ta bini pa kartera di pueblo na yanüari òf na òf otro aña, anto abo ta fiestando na Aruba. Mi ta puntra si bo no tin bèrgwensa, si bo no tin gevoel ku bo ta kuminsá bia ku un delegashon asina grandi bai Hulanda, nos no a mira ningun informashon a bini pafó di bo buelo pa Hulanda, nos no a mira niun dokumenta Dokumentashon, a lo menos si bo saka un potret i pone riba Facebook bo mes pasia bo no mester un delegashon asina grandi pa kompañá bo, ken bo ta gastando plaka di pueblo, bo ta fiestando i bo ta hasiendo bofon di e pueblo aki pasobra bo ta sinti ku niun hende lo para bo dilanti. E pandemia a hasi un efekto sikológiko grandi riba pueblonan na mundu i bo ta mira ku hopi hende a keda manera un poko terughoudend den sali por ta den grupo grandinan bai kontra di un gobièrnu. Pero e gobièrnu aki no por kere Ku e por sigui abusá di e pueblo kinan, sigui bati e pueblo ku medida, pasobra e momento ta bai yega, Speed. E momento ta bai yega, i kere mi, na momento ku nan bai pasa e leinan ku nan tin riba papel na e momento aki, e momento lo yega ku hende lo sali i bisa nan tene ta basta. Pasobra no por ta posibel ku abosonan ta yena boso saku, ku bosonan ta djòdjò riba kustia di un pueblo i kendenan di mas vulnerabel den e pueblo aki ta bai keda sinti e stannan ku boso a bin kuné. Pasobra ora bo bin isa BBO, Speed, e ta konta pa Tur hende. E no ta pensa, mi tende Edgar Vrolijk ta bisa awor si ku e hendenan riko ta kobra hopi nan a ke kontribuí. A bosonan bezig na e momento aki ta bati e hende pober ku medida. Pasobra mi sa ta kua hende riko bo ta bai bo ta bai molestia ora bo kobra nan extra BBO pasobra nan por pag'é. Un komersiante e ta djis pasa e ta pas'ele pa e cliente. O por ta e cliente ta bisa, bo sa ki mi no ta cumpra e producto nei mas, a bira mucho caro. Pero en todo caso, esun cu ta bay haña e palo mas duro na momento cu abo aumenta BBO, ta esun cu ta consumi, cu ta e consumidor. Ta esun cu tin cu bay come, esun cu tin cu cumpra pan, esun cu tin cu cumpra un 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 poco carni, esun cu tin cu cumpra beleg, ta e ta esun cu ta bay haña e palo di mas duro. Hasta si bo analisa bon ora kinan speed ta cumbini, pasobra esun cu tin moda, E por tuma por ehempel dos siman di vakansi bai por ta Colombia, ke tiki sèn ke por paga pa su pasashi pega einan, e ta biba den dos siman ei i spar plaka Kompará ku si lo keda na Aruba. Ku e pober akinan ta bai keda bira mas pober i e ku esun ku tin bon moda lo keda bai mas mihó. Anto pueblo mester komprondé ku saki no ta e promesa ku partido mep a hasi na boso. Partido mep, awor aki un hende a kai manda un mester ku mata e pueblo, esei mep ta para p'e awor akinan, esei no ta loke nan a primintí bo. Nan a primintí bo ku nan ta bai pone e ser humano sentral. Awor mi ta puntra mi mes, ora bo wak bon, kua ser humano ta sentral? E úniko ser humanonan ku ta sentral ta e bandidonan ku ta rònt di nan. Pasobra mi ta keda i mi ta sigui i mi ta ripití, un bandido, primo di Evelyn, ku a komete fraude ku pasport, ku a wòrdu kitá for e trabou, mester a paga but, multa, pasobra nan OM a bai suave kuné tambe tempi, ansun di felpa, i a lag'é a get away feitelijk ku un ku no mester a drenta prizon, ba drenta gobièrnu i bo a dun'é un funshon kaminda ta kobra mas ku 10,000 florin pa luna. Un korupto ku ta bo primo. Awor bo bin splika mi kon abo por bin papia di otro hende, kon abo por bai papia over di hende ku drechi, ka traha duru, ku boso a lanta falso testimonio kontra nan, pa boso anto OM ta bai persiguí nan, ku boso ke sali yama nan korupto, yama nan kriminal, anto abo ta duna bo primo korupto 10,000 i piko florin pa luna, sin ku ta tin un vakatura, sin ku e tin trabou di hasi i e ta kobra. Anto bo ta puntra bo mes, Dikon e pueblo ki mester bai keda apseptá? Dikon e pueblo ki mester keda paga un BBO asina halto pa paga pa bo amigo, bo primo, bo famia, bo tata, bo tanta pa nan por sigui biba lèker? Esei ta e kontesta mi ta keda fundamental ku Evelyn Wever Croes mester paga nos, anto mester splika nos. Anto ora bo ta bai Hulanda ora ke bisa nan ku tende nos ke pa bosnan eliminá debe ku nos plaka ku nos a fia, Hulanda tambe ta e puntra bo, pero kon a para ku papa su entrada? Kon a para ke 10,000 ku bo primo korupto ta kobra tur luna? Pasobra e pober ta bisa bo, e no por paga pa su remedi. Mi a kabi kombersá ku un persona awor ei, i ku duele den su kurason e ta bisa mi, pa motibu di negligensia den gobièrnu aki, e mester a despidí di un famia di dje. Pasobra ku e forma di kore bin sin duna atenshon sufisiente, hasi kos mitar, a kosta bida di un ser humano. Anto bo ta puntra bo mes e ora ei, kon por ta posibel ku e gobernante aki, e gobernantenan aki, por ta hasi e kona ku nan ta hasiendo awor aki? Djòdjò riba kusí di pueblo. Mi ta kòrda den pasado kon Xiomara Luis Maduro ta un di nan. Ora ku mester a, ora a papia so di sierto kambio na AZV, kon el a grita, kon el a zundra, kon el a sklama I ku el a yora manera alma malo ku nan lo afektá su famia, segun e. Pero awe bo ta mira ku direktamente bo sta afektando esnan mas vulnerabel, e famianan pober, esun ku mester di su remedi, esun ku mester kumpra pan pa su yu, esun ku mester paga pa e yu bai skol. Promesanan ku bosnan a hasi, ku bosnan no a kumpli ku niun, boso no ta tin intenshon pa kumpli ku niun, pasobra nan stopi kla. Promé dia ku bo senta gobièrnu, bo sa kuminsá na bati pueblo ku medida, dus no bin gaña niun hende awor akinan ku bosnan Ta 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 kon ta bisa ta covid ta stroba boso? No, bosonan mente tabata dirigí ariba kon boso enrikesé boso mes hunto ku bosonan partner e tempu ai den den e koalishon speed i tambe kon boso ta enrikesé boso famia pasobra esei ta loke boso a hasi na e promé instansia i bosonan a gewoon oumentá gastunan i Raad van Advies ta bisa tur hende ta bis'é dramaticamente den gobierno pero kalidat di servisio i nada pa e pueblo no a mehorá solamente pa bosonan friends and family. Pero nan a primintí hopi kos ruman. Nan a primintí hopi kos i nan no a kumpli ku niun. Mi ta daba un ehèmpel mes. Gasolina mas barato. Nan a primintí ku nan ta baha preis di awa i koriente. Al kontrario, nan a hasi nèt robes. Ke men, nan no a ni a lag'é meskos. Nan a kohé, nan a oument'é. Anto e kos ei ta dolor. Awor bo tin ku paga pa remedi, bro. Bo ta yega na un botika, no bo ta topa hende grandi ku no tin plaka pa paga. Ora nan yega ku nan reseta, nan resèpt di dòkter, nan ta bisa nan, no, esaki bo tin ku paga. Anto nan ta keda wak asina aki, despues nan ta bai chèk si yu òf e yu ta bin tuma e remedi pa e mama, pa e wela. Nan ta bisa, no, wara mi bai den outo si e no tin plaka. E koki ta un dolor, bro. E ta un dolor Anto bo ta hopi mira kon ta grandi. fiesta, bro. Hopi grandi. No pasobra ki ta tristo ku hende ta bisa bo ku nan ta kana bai fe botika laga remedi para. Bo sa kiko esei ke men? Ke men ku bida di hende, i mi a bis'é mas ku aña pasá ku Evelyn Wever Croes, Xiomara Ruiz Maduro ta esnan ku ta poniendo sentensia di morto pa hendenan na e pais aki pasobra ora ku abo a disidí kon ku hende no por haña remedi ku por nifiká su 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 kon dice mantenshon di su salud i pa e no bai den un komplikashon i i muri Ta mata bo ta matando. Mata bo ta matando. Ke men bo mester kuminsá komprondé. ku tin límite i pa ami e hende aki a pèrdè gevoel. Pasobra ora mi tende awor e meneer ta papia ku di demokrasia, ku nan a bai te nan a bai te Bruselas pa nan tende Segun ku mi te e agenda el a lesa, ruman. Sí, ok. E agenda el a lesa, e El a lesa e agenda. agenda ku ta papia di demokrasia, ta papia di importansia di prensa. Aki nan bos ta respetá prensa, bos no ta atendé ku prensa, bos ta maltratá Bon, prensa. e bon nos demostrá o nos ta kana Ta, atras tampoko. ken ta hasi. Bo a ken ta hasi? Eksakto, eksakto. Ke men bos no ta duna i i demokrasia muchu ménos, pasobra kinan bos ta intimidá Bos ta puba spanta hende, bos ta menasa hende. Mira aki Speed, tin un hende, m'a topa un hende no, ku ta bin di un famia mep. E ta bisa mi ku nan yama su trabou. Si el a manda un message bisa ku Evelyn Wever-Croes un gañadó. El a manda riba Facebook en gaña pasobra esei ta bèrdat. El a bisa ku Evelyn Wever-Croes, mi si ni gañadó, e di Pinocchio. Anto tur hende sa ku ta ken ta Pinocchio, ku ta gañadó. El a yama e trabou di e señora, anto bisa nan ku e señora aki mester wòrdu kitá for e trabou. Pasobra ku e señora aki a manda e message durante e trabou. Loke no ta sa, ta ku e señor ta liber. Awor ta ki tribilidat bo por tin komo un gobièrnu na un pais manera Aruba den Reino Hulandes ku ta un. E señora ta liber e momento ei. E señora ta liber. Abo asumí ta pasobra ora di trabou anto bo sa yama e señora su trabou anto bisa ku si bo mester kita efe trabou. Bo imaginá bo e kos ei? Asina leu e nan kita mento. Hende ta bisa miedu nan, pero boso mes tin miedu di nan. Pasobra nan no por hasi nada. Nan no por hasi niun nada. Tempo nan ya democracia ta bibo ta ora nan ta protesta. Nan ta kima auto, nan ta bina Kibra boso jockey. kantoor. Ta kora tin poco Bina nan bina jockey. jockey, karsoncillo, sushi, pa nan tin boso Anto kantoor. Evelyn ta bati man. An, Elogia e nan. ta yama nan, sigur ma tene te Anto me bisa, kumba. e ta bisa bo tambe ainda falta. Sa ma si, pasobra el a kumba jockey na Target ma tene ora bai. Pa Thanksgiving bin ku jockey pa nan parokia nan aki bisti bin para ki fo. Anto awe un hende mai bisa ku bo ta un gañadó pasobra awe bo ta yama nan doño trabou pa kita nan fe trabou. Shonnan, bosan tambe tin jockey, boso tambe tin panty sali riba nan. No tin mester apseptá ku nan ta keda abusá di e pueblo. Mi no sa ken ta laga nan kere ku pueblo tin dinero. Mi ta kere pueblo Tin hende bèrdat ku ta tene kuenta ku por ta nan por tuma represaya kontra nan, pero bo por tuma represaya kontra un, dos, tres, bo por tuma represaya kontra mil hende. I p'esei mi ta kere e momento lo yega i nos a taha nan, nos a bisa nan, tende, si boso sigui asina akinan, boso ta hundi e pais akinan, e momento lo yega kaminda ku pueblo lo bai den konfrontashon ku nan pasobra ta loke ku nan mester siña pueblo. Nan a bin bo ta kòrda pa kima nos bestuurskantoor e tempu ai i ora ku nos a bisa nan, tende, esaki No tin mester, bo tin derecho di protesta, pero bo bai kima propiedad di pueblo, nan a bisa esaki ta djis e comienzo, ainda falta. Bo ta corda esey ta loke e señor aki a bisa. Un Pues, desastre la, nan hasi. Desastre nan hasi. Cada bes no bia. Awor bo ta den gobierno, bo ta hasi desastre y cada bes nos ta corda ora cu gobernador a bini den parlamento, ta bisa nos si mester tin union. Cua union mester tin? Con bo por tin union si abo ta abusando di esnan mas vulnerabel den e pueblo kinan, si bo ta cabando cu e tiki rosea cu e pueblo tin, pero bo ta bo famia keto bay, pasobra bo primo si no tin mester di bay botica e cana bay, bo bo primo cu a comete fraude, corupcion, ya, valsheid in geschriften en oplichting el a comete, e si por cobra 10,000 y pico florin pa luna. Cosnan importante, no? Cosnan delicado, no? Hopi delicado. Mi ken a pone nos cara na berguensa. Na Hulanda Nos el a pone haya nos cara na berguensa. presion, nos haya presion di gobierno hulandes e tempo aya pa bini investigacion y ora cu nos a bay mira, nos cara ta ta na berguensa pa loke a pasa, pasobra cu ta ta blij cu no ta prome biaha ki a haci'e, aña 70 haci'e. Anto ora mi bak bek, ora mi mira con e investigacion a bay, Pasobra nan a bin bisa mi, no? Ministerio Públiko tin a bisa mi, si bo sa, nos a hasi investigashon i i i i famia di Evelyn ta ta abogadonan ku ta defendé nan primo, ta demandá ku tur ku mester bai den sekreto. Nos di ku nan tin nada di sekreto kinan. Ki men, su un demokrasia, e kos ta bai habrí. Ya, nada di sekreto. Pero nos no e mete den trabou di Ministerio Públiko, pero nada di sekresia si mester publiká tur kos. Anto despues nan a bisa mi si, pero e persona a bisa nan, nan a puntra el, anto el a bisa nan ku no ta regal el a haña. Añas e homber kita tin ta hasi koe, su ta bisa ku e homber kita ta hòrta. Añas bo ta kobra sèn, anto Ministerio Públiko a bisa, ah, ta ta regal el a haña. Anto, pero awor aki mi ta mira kon nan ta bai investigá, nan ta koba den fundeshi òf shirishiri di hende, mi ta kere nan ta kobando rònt mundu ta buska kore hende ku nan no por haña, pero ora ta trata di un hendenan, nan no a ni sikiera bai, mi ta kere ni banko bai wak ta kon e kuenta ta ke banko. Ke men, bo ta realisá bo mes pasobra ora bo analisá bèk, pasobra ora bo ta den posishon bo ta trahando pa e pueblo, bo no ta sinta ta konsa bo mes riba e e tipo di kosnan. Pa bo bo ta ripará ta ki tipo di organisashonnan nos a tin i ken nos a tin na hustisia i Lanse Sheriff tambe tin ku bisa pasobra ku imposibel Ku hendenan aki por get away. Mi ta puntra mi mes, si ami ta den un posishon na Ministerio Públiko òf òf komo un PG, mi ta yama gobièrnu puntra gobièrnu, tene aki un kaso kaminda ku nos a get rid di un hende ku a hecho un baina asina pone nos kara tantu na bèrgwensa i krea un risiko pa hendenan ku no ta tin niun derecho di daña un pasport yega na dje, ku bo ta yega nombr'é di un entidat di gobièrnu pa ki 10,000. Ami lo yama bo bisa bo bon shon, puntra payaso nos ta di bosnan? I porque kennelijk ta tur hende ta huntu den fiesta pasobra ku nan ta apseptá gewoon ku e bakamundonan aki ta pasa i pa sinku aña mi ta denunsi'é, mi ta keda denunsi'é. Pero laga nan keda, laga nos keda hopi kla, Speed. E momento lo yega ku e fiesta aki lo kaba. Anto e fiesta kaba, e ora ei nos ta bai maak op de balans. Nos ta bai analisá ken tur a fiesta, ken a kome bolo, ken a kome kaviar, ken a bebe kiko, anto nos ta trae lista, anto nos ta mira ken ta busk'é bèk. Pasobra mesun ku bo ta koba awor aki serka esnan di avp, ku no tin nada, mi ta mira nan ta falsifiká Mi ke men kosnan kontra di Bo ta kere bo tin bisa bo ta un hende ku tin rabia riba otro hende, bo ta buska komo testigo pa bisa bo ku si e ta un persona ka hole ku e tin doshe mil frin. E tipo di bagamunderianan ei mi ta mira ta pasando awor aki. Na wèl, ora nos bin ta bai tin e tipo di bagamunderia, ta bai kosnan straight Bosnan a tolera forward, hopi, hermano. hopi, hopi, hopi. I nan e bisa bo un kos, Piet. Ora mi mira, mi ta analisando no ki ta pasando. Ora mi analisa mira no, ku mi ta papia kuenta si oplichting. Mi ta bisa aki, ora ku abo no a firma un contract cu bo mesun sobrino of cu bo ruman, ya? Aba firma, como minister ba firma na banda di e doño di e lugar, anto e doño a firma na caminda minister bin firma. Asina, asina mi ta kere den pura, den scuridad di anochi mi sa riba un auto boso na core. Kibra un contract cu ta cabando den periodo cu boso bafa e gobierno, firma un contract nobo pa cuater aña pa bosnan famia, I kita e posibilidat pa e kontrakt por wòrdu kibrá. Ke men, kon ku bai bin, mester paga nan kuater aña largu mester keda paga pa e kontrakt. Sin ku ta usa e. Sin ku ta usa e lugá. Anto pero e nan mi ta mira OM ta bin ku ningun kreatividat pa bisa ku tin oplichting, tin valsing geschriften, nada. E ora si no no ta civilrecht, kontrakt oké. Wèl e tempunan ei mi tin ku bisa bo a pasa. No solamente pasobra ku awor aki bo a sinta mira mi ke men kon hustisia ta funshoná na e pais aki. Pero mi ta kere pueblo ta demanda unda ku mi bai, ken ku mi papia ku mi ta bisa mi tende gobierno ki mester bai y tur rende ku mi papia ku mi ta bisa mi tende avp mester for once and for all stop ku e cuestion di ku nos a trapa pueblo y nos no ta investiga y avp mester cuminsa investiga Bai papia y ku bo nos lider ta ruman. bai nos ta bai investiga pero aki un partido ta insisti di hopi hende anto nos tur hunto a realisa nos mes ku nos no por sigui e caminda nos no ta persigi hende inocente pero nos ta bai si Pa e hendenan ku ta hasido e malo, anto tur ku a koperá e gobièrnu aki pa hasi malo, tur di nan tin ku forma parti di e investigashon ei tambe. Un prome minister no por ta enrikesé su mesun tata, Nan hasi ruman. nada E otro. kos ei. Nan hasi nada otro. Poko di ei un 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 parlamentario yòn a bis'é, a bis tir'é den su kara. Bo mira e Bon, keda sí, keto. sí, sí. El a tir'é den su kara, tende shon, a bosonan a traha kontrakt na boso bira multimillonario. Anto mi ta tende nan ta bisa, sí, tin hende ku a haña un pida tereno, anto nan lo tin un NV, nan bende NV, nan a bira heel erg rijk. Señores, un parlamentario yòn a bisa poko dia ta kuantu miyon bo sta strika. Ami a haña rekening ora mi a bira minister. Promé rekening ku mi a haña, promé kobransa ku mi a haña, ta di e famia ei. Kasi un miyon florin sweet pa un aña di trabou ku nan a hasi. Bo ta kere un abogado, ofisina di abogado por traha, porque mi hasi, nos no paga tur, no, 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 nos a kuminsá un check precies. Nan a biba nos korte. Nos a bringa añanan den korte, nan a keda bringa nos i tin un parti ku nan a kobra, un parti ku nan no a kobra. Pasobra ku asina mes ku nan a ta tantu asina nan ta koba tur aña, ora ku nos a bisa tende het is een beetje te veel van het goeie, nan ke give up, bringa te final. Pasobra nan ke kobra tur, raspa nan ta raspa tur e plaka saka for den saki pueblo. Kmen ora ku nan ta tei, ku nan ta yena nan sako, ora nan bai ainda bo ta sigui paga nan debe. Pasobra ora nos papia mega debe, mega debe ta parti di loke bosnan a strika bai kuné tambe. E otro, ku ta mega invershon, e te pa pueblo mira. Awe mi ke sa ki bosnan hasi. Unda bosnan hasi algo pa pueblo kite awe? Mira poko dia turis turistanan a bin. Bo mira kon turistanan ta kana den awa di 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 rotzooi. Nan sa un brug nobo, sa? E brug Ma mira e brug, ma mira e brug Brug palet. Anto den par Awe trobe, awe trobe, awe trobe. Mes Den ku polisnan parlamento. mester buska pick-up, bai buska palet pa nan pone nan pa turistanan por krusa. O esun ku bin ku rolstoel, polisnan mester Hisa Yuda rolstoel hendenan pasa tene riba nan brug. koe rolstoel pase over di e awa sushi ei. Bergwensa. Anto siman pasa den parlamento a bisa nan. Five Star Island, brother. Si. Mi sa Ma nos a di bisa nan siman pasa trata e presupuesto di di e e e Tourist Product Enhancement Fonds. Tende ki nan awor aki nan ku nos ta den un situashon ku di di awasero ku desaster ku tin awor aki nan hasi un poko esfuerso pone un poko di plaka extra pa bai atende ku e vraagstuk e asunto di e shushedat ku bo ta den tur kaminda ei. Anto e e trapi ei pone riba e presupuesto pa januari. Amo, na zunda nos ku bos ta anti kiko ku anti kiko ta. Nos ta anti nada. Nos ta duna boso sugerensias. Nos sa ku boso no sa ki bos ta hasi. Mi ken bo tin un minister. I nan no sa kiko ta prioridat, ruman. No, e no sa. Bo ta kere kos aki E ta por kos ta bunita. brinka skruf den magazijn. Bo ta koe bos sa prioridat. 12500 turista yega Aruba, ruman. Polis nan tin bergwensa. Nan ta kana Ta polis komo so ta komo nos tur binti ta tin polis bergwensa. bou, nan ta kuida wak pa seguridat, etsetera. Anto nan no sa ku ki ka, trinki, riolering geplok. Nan mester mester buska palet pa awe trobe. Nan mester bai ku pikòp buska palet pone nan pa hendenan krusa. Anto bo sa no, palet un ko unsafe. Ta hopi palet poni ta no. E tin su buraku. Hende por pasa nan pia mei di koi. I ta, i ta un palet tin, tres palet, cuatro palet, i ta, bo tin cu bira e hendenan mester warda pa un pasa pa e otro. Ta, ta, ta na Aruba nos ta, ruman. Sigur. E koki ta un bergüenza, Sí. man. Pasobra ora nos ta tei cu nos tabata haci mega inversion, hende ke na, i hende ta sigui bin. Pasobra danki na trabou cu nos ta haci hende ta bin. No, mi ta gaba, bo ta kere aba bin, ba bira minister na 2018. Ba sinta ku bo kara di yo no fui. Bo no niun sa unda ba kai, kua palo, kua pata brui bo. Ba kai, sinta einan. Bo ta kere diripente dor esei na wak bo kara, tur hende ta kuminsá bula bin Aruba? E ta bai asina ei. So Trabou wèst asina. Titru Bank ta invershon di añanan ka buta ku nos por nos por kosechá resultado. Mi awor ku mi ta sinta einan, m'a kai, a m'a yega, anto nan ta bisa, ah si pasobra Dowers ta ei, nos ta bin. Òf pasobra ku Cruz ta ei òf Odibert ta ei, nos ta bin. Zo werkt het niet. Invershon di aña. I e trabounan di aña ka wòrdu hasi. Nan tur ta enana pa pueblo mi, ku pueblo por mira, i esei nan mester a kuma komo ehèmpel i hasi. No bai hasi koi loko ku pueblo, plaka di pueblo, òf plaka ku ta bini for di turismo, fondonan ku nos mes a krea laka pa nan. No bai hasi koi loko ku e kone hasi politik barata, sino ku e kosnan fundamental pa loke ta e siguridat di hende bou, e loke ta higiena, loke ta e parti di salud ku bo ta bo ta neglishere. Ta un bèrgwensa pa nos mira ki ta pasando Speed, pero realidat ta ku e hendenan aki, i mi no por bisa Ku pueblo a eskohe nan, pasobra ku realidat ta ku nan ora ta elekshon tambe. I mi ta bis'é tur bek ku mi a haña un chèns, bosnan a drenta aki den pasobra boso ta den gobièrnu, danki na e echo ku bosonan ta tin un grupo di hende ku yuda bosnan manipulá elekshon i vervolgens ora di boso a nenga rekonteo. Bo ta wak tur kaminda na mundu spit, nan ta perkurá pa tin rekonteo. Awor ke bo ta na Bruselas pa nan bisa bo fi demokrasia. Demokrasia ta elekshon liber, pero elekshon hustu. i elekshon transparente. Esei nos no a konosé ultimo kuater aña. Ke men, pa bo bai Bruselas, pa bai pa bai siña tere kon ei, bo por a keda aki nan mes, nos por skucha e notisia aki, anto lo bo a tende awe ta kon demokrasia ta funshoná. Awe sa kohe na ke pugara den pueblo, ruman. Nan ta bezig fix, awor ke asta parlamentarionan ta bezig di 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 koalishon ta bezig fix trabou pa nan yu den gobièrnu. Imagina Pa nan yu? Pa nan yu! Wow. Edgar Flor duni nan. Imagina, bo por comprende con e koki ta bay. Ke men, esaki ta weganan cu tin awe, prioridadnan ta robes, e hendenan aki no tin gevoel di nada mas, nan sa cu awor ke ta bay, nan ta bay, nan ta probecha, nan ta core den auto caro, nan ta keiru, nan ta, nan ta biaha, nan ta bay tur caminda, pasobra nan sa cu nan ta den nan last lap. Nan sa cu awor aki pueblo no ke tende mas di nan. Nan tin seti medida ta bin. Brother, imagina bo, Nan ta bin ku un set di medida pa nan ranka. Nan ta bisa bo manera ku ta ku ta yuda pa yuda. Pero nan ta bisa bo ku nan ta bai ranka kuarenta mion florin for den saku di Si, pero pueblo. kada bes asina. Nan ta dabo dje sinku florin anto kita bo doshen florin. Bo pasobra awor ki kitando e koriente, e gasolin, e remedi, e gas. Pero ta bon pa nos bisa no, e e gasolin, pasobra nan ta bo kea met ora, mantené awor nan ta papia di Putin mas no. Pasobra ku e e e meevallersnan ku nan ta tin na final di aña ta danki na e gasolina, danki na Putin ku e prijs di gasolina a subi asina sky high ku nan a keda bati pueblo ku e aksainsanan ku nan no a kompensá niun tiki anto tur e plaka extra a drenta den sak di gobièrnu danki na Putin pero awor nan ta menshoná Putin mas e e pa loke ta trata e awa i koriente esei ta un kos tambe ku mester wòrdu investigá i esnan ki mester wòrdu tení responsabel pa e koki pasobra ku ta un krimen nan a kometé kontra e pueblo bo no por rikesé bo famia I despues ku bosnan a pone tur boso famia na ei den, ku boso a hasi un desaster ku e pueblo tin ku paga p'e ora kinan, na lugá di boso bisa oke, laimbe buska un hende, boso a kamuflá buska un hende di kualke otro partido pa nan no pensa ku ta boso ta nos ta hasi desaster, nan a bai buska un otro primo pa pone pa sigui ku e fiesta di famia. Kita un pone Anto, otro. kita un kita otro, sua primo, akto primo, segun mi ruman di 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 kasá di primo òf prima. Anto awe e pueblo tin ku paga. E ta nit normal si bo mira hendenan awa i koriente ta subi ku mas ku 100%. Anto paga hende hoy plaka pa nan pa nan move pa nan pone nan hendenan pa nan por ko. Bo a tene algo di LNG te awe? Nada. I i pero tienda kobra si pasobra finance fee nan a a a bai. Awor ki tin un otro guy importante tambe di web ku a bai un tal Joseph Everon tambe a tuma su retiro. Aparentemente el a haña un otro funcion na Kòrsou i ta un dje guy clave nan na web. Awor ki tur hende ta bai tin mas hende ku a haya golden handshake na web. Tin un guy Segun mi ras tambe haya un golden handshake, bo tin e dos directornan cu ta señor Ruiz segun mi cu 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 señor Oduber haya un golden handshake pasobra nan sigur tabata stroba e desaroyo y asina wega ta wega di famia hendenan sin conocemento nan no a hatch pueblo ta paga e prijs pasobra nan no a hatch anto bo ta haya e desgraciado aki Glenbert Croes te na Hulanda ya ta keira awor aki. Si si entonces esey si nan a cumpli cune nan a bisa nan no ta bay hatch Nan no a hedge. I a te pueblo paga e preis. Anto nos si tin ku awor aki nos ta nos tin ku haña un palo duro. Pero ta bon pa nos sa pa pueblo sa tur e e e golden handshake nan ku nan tin skondi tur ta bai sali. Pasobra nan ta keda kita Claro nan mester sali. Tur nos ta bai sali. Tende ruman as esun di LNG mester sali. Tur kos ta bai sali. Nan por Kuenti nan por NDA ku ki no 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 nos ke sa kuantu plaka Claro. pueb di pueblo pasobra web ta di pueblo Elmar ta di pueblo. Tur e lugánan aki ta di pueblo. Nos ke sa kuantu plaka bosonan a paga pa boso pone boso famianan pa boso por fiesta i djòdjò. Paso asta einan Henry Cruz, tati Evelyn, Evelyn ku ta nasi na Hulanda, nasi na Hulanda, e ta nasi na Aruba, ta nasi na Hulanda, a strika plaka na web, na utilities, na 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 e bufete ei ta tur kaminda ta. Tur kaminda e bufete ei ta. Ke men pa bo komprondé. I p'esei ora nan papia di integridat, bo tin ku djis hari nan. Anto ora nan ke bo ta mira nan ta hasi esfuerso pa sera hende, bo tin ku djis laga nan pa Dios, pasobra ku what goes around comes around. Esei nan tin ku kòrda. I por ta pa hopi aña ora ku e ta ta sura come around nos ta want'é, e biaha aki no ta bai tin wantamentu. What goes around comes around, bosnan hasi boso kos i bosnan tin ku wanta e konsekuensianan despues tambe. Mi sa, mi a ta sinti ku e lider di avp a tolerá muchu. E kier a, e kier a hunga bon hende i, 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 i ami ta bisa bo bèrdat, i mi a bis'é tambe, mas ku un biaha, e weganan ei bo no por kos nan mas. Pasobra kiko a pasa bo, na momento ku nan a drenta, nan a tira na bo kara ku abo ta tin seis shen koordinadó ku kiko. Bo, bo, bo ta komprendé? Sí. Lo, lo, loke ta tur mentira i a Mike a hasi un kalkulashon. P'esei Evelyn ta bisa ku Mike ta tin dos shen koordinadó, e ta tin 525. Ora bo bai kalkulá kuantu esnan di Evelyn ta kobra, Nan tabata kobra praktikamente mesun tantu ku esnan ku Mike tatin ta kobra, ke ta salarionan astronomiko enan di Evelyn mester ta kobra. Mi tin e koe kalkulá, dus mi por mustra bo kalke dia pa bo mira kon e suelo aki ta gaña. Un otro koe mi ta kere ta importante, ora bo bini den gobièrnu Speed, ku bo sa bo aña, nos a bini den 2009 den gobièrnu, e situashon ku mep a laga ta asina dramatiko Ku nos a bisa oke bo sa bo ta kuminsá traha anto bo ta tin mi ta kòrda skol bo ta kòrda bo mes skolnan na wèrki polis demotivá tur kos ta na wèrki brandweer ta kai den otro tur kos mi men na wèrki en bo konsentrashon e momento ei tabata ta ku ban traha bo konsentrashon no ta ta manera mep ta hasi ban persiguí bo ta komprendé ke men pero esei ta resultá di tòg ta un un eror históriko pasobra ku Ora bo bai analisá bèk bo ta mira ku tende parti di e problema ku ta tin ta ku nan tin un grupo di hende ku ta daña kos ke mester mihó lo bo bai atendé ku nan i despues goberná lo bo goberná mas trankil i por ta lo bo sigui goberná ku bo a laga nan pa ora bo drecha ku nan me dañ'é atrobe. Nos ta kòrda kon ta tin hendenan ku ta sali mi ke men kada bes organisá protesta. Kòrda kon nan ta kima prizon. E brekenan aki ta kima prizon kada siman nan ta kima prizon. Despues nos a tuma medida pa pone kameras diferente kok ku a bira mas difisil, pero asina ku nan gobierno asinta bo bira nan stop. Nos a laga un bevordering pa tur trahadó di kia, un kop pa tur hende mester a bai dilanti den plaka. Nan ta protestá tur siman nos ta den gobierno. Nos a laga un kop pa nan bai dilanti na salario. Sbi. Bo ta kere kende nan aki sinku aña pasa, nan no a ni habri nan, ni puntra nan puntra un de kos ku avp a laga pa nos bai dilanti. Nan a keda ketu ketu, ni un kimamentu di kia, ni un protesta, nada. Pa bo mira ku bo ta tin gruponan organisá di maldat pa destabilisá e funshonamentu di un gobièrnu iligí e tempu ai ku diesdos, dieseis asiento pa e pueblo. Anto dor ku bo ta keda tolerá e tipo di kosnan aki, Bo ta ripará ku bo bo funshonamentu di bo di bo pais, bo demokrasia, bo sistema ta wòrdu miná. I mi ta spera ku tur hende komprondé ku bo mester aktua kontra e kosnan aki. Bo no por djis sit back i laga e tipo di kosnan aki pasa. Pasobra mi ta sigur ora e gobièrnu aki bai, bo ta promé siman, ami di dos siman mi ta den gobièrnu komo minister, mi por ta bo ta kòrda, henter un grupo di brandweer pará aki dilanti, nan ke bin bringa kibra. Mi bisa, ki bos ta bin bringa? Mi no ni konosé bosnan. Ami ta huma yega, bos tin shete, ocho aña bos ta tin boso gobièrnu, bos a keda ketu. Awor aki ocho aña pasa, dos siman mi a yega aki bou, bos tur bos a bin bringa ku mi, pero paskiko bo bringa ku mi? No, ni sikiera bisa mi bon tardi, ami ta ta lende, no, aba bin bringa, bringa paskiko? Pasobra nos no tin sa ki nos tin esei, nos tin esei, pero bo ocho aña largu bo bringa ku bo gobièrnu. Paskiko men nos mester kuminsá komprondé ku e tempu ku bo por djis sigui akseptá i si sigui tolerá. Ata awor ki esaki nan ta bira lomba pa nan, awor ki bo ta bira niun protesta mas. Pasobra nan ta, nan ta ni atendé nan. Anto bo ta tene un glen bo ta papia di diálogo, nos, nos ta bai tin diálogo sosial, nos ta bai tin un diálogo nashon, un diálogo nashonal, un diálogo general. Brother, bo sa kuantu departamento ta manda, kuantu sindikato ta manda karta pa gobièrnu, nan ta ni kontestá nan pa un reunion. Anto Bo ta wak tur hende, tur hende ta ketu. Tur hende ta ketu. E sindikato Tur hende drechi ketu. nan bo ta ripará ku nan ta ta protestá un tiki, entonces esunnan ku ta gewoon e ja-knikkers nan di gobièrnu ta ketu, nan ta wòri. Pero ora avp ta den gobièrnu ta bin asina wega. Pero laat nos topi kla. Awor aki mi ta kere pa tur hende ta duidelijk kon kos ta kinan. Ke men ora e momento di bèrdat yega, sea ku nos tur ta pone kabes den un direkshon i nos ta bai drecha kos, pasobra nos semper a para habrí pa esei, pero esei no ke men si ku esunnan ku hasi malu ta get away. Nos ta hopi kla den esei. Of e nan ta kere nan ta bai hasi nan konan, anto kere ku nos bai dumi na nan. No kontra mi pekon, e pensa ami no ta bai dumi mas den niun wega di niun hende ku ta yama nan mes sindikalista. Tin hende sindikato na Aruba drechi respetá, ku mi ta respetá, i tin poko grappenmakers ku ami lo no dumei ku nan, nan popo kasa nan. Pasobra ku. No, serio, pasobra mi a mak mi hopi di konan i mi ta kòrda nos hasi hopi kos. Mi ta kòrda brandweer di nan ku nan ta tin mi sa kuantu aña nan kon nan tur nan konan pegá, nos a regla tur kopa nan. Anto despues ora ku nos a bai mete nan ta bisa si, pero nan hasi nada pa nos. Tur di bos nan a un mehorashon di salario i tur e konan ku ta ta pará nos a traha riba dje. Ke men laga nos hopi kla ku tin muchu wega polítiko ta tuma luga. Anto den e hasimentu di wega polítiko ei bo ta bisa hasi daño ta bo mesun pais. Mi ta kere ta tempu pa hende nan mester kuminsá bin bei. Pan serio, si bosnan ke pa boso pais bai den desaroyo sano, anto boso kier pa e e tin hustisia aki riba i demokrasia keda bibo, yo ta kontribuí na dje, pero si bo ke keda den wega ku gobièrnu aki, keremi tur di bosnan ku ta hasi wega ku gobièrnu aki, palo ta bai hala ku boso tambe. Pasobra si boso no ta den e grupo di Friends and Family i boso no ta e 25%, ambtenarnan ainda ta bebe bo 7%, Keremi ku e preis ku otro aña tur tin ku paga ta bai ta un hopi haltu. Hopi saru man. I sigur esnan ku ta bai haña e palu mas duru, ta esnan mas vulnerabel, i ora esnan mas vulnerabel wòrdu oprimí duru, nan ta bai buska manera, Speed, di buska un otro modo di hasi, pasobra dos trabou, tur hende ku forsa pa hasié, pero no tur hende pa hasiel, i tin hende ku no por haña niun trabou, ke mehor nan ta bai hasi dos trabou, nan ta bai buska otro kos di hasi, i manera bo ta mira kos ta bayendo ku tur e arma i tur e kosnan ku tin aki riba, bo por konta ku kos ta bira hopi problemátiko promé ke bira bon bèk si e gobièrnu ke sigui pusha e medidanan ku nan ta pushando riba e pueblo aki. Señor Dowers, hopi danki pa e bishita awe i asina aklariá tambe sierto desaroyonan di e gobièrnu burdugo aki ku ta kabando ku e pueblo i ku ta bezig ta keiru riba bo kustia pueblo na Hulanda i Na momento ku nan yega Aruba, prepará bo pasobra nan ta bai trata e reunion pa klabá bo e medidanan ku ta na kaminda ku lo ranka 40 miyon florin èkstra pa kaha di gobièrnu pa nan por sigui fiesta. Esei e ta. Ke men prepará bo tur aña ku nan a trata un presupuesto, tur tratamentu di presupuesto nan a bin ku medida ariba e pueblo aki. Te men nos tin ku ta prepará, señor Dowers. Speed, masha danki. Danki pa e oportunidat. Mi ta gradisí pueblo. E pueblo keda pendiente pasobra ku bèrdat mi ta Speed ta bisa e sla mortal pa bo kartera ta na kaminda. Nos mester para i mustra ku nos ta kontra esaki. Nos lo hasié, nos lo vota lógikamente kontra di esaki, pero no mester mira si sano huisio lo prevalesé. Tambe mi ta kere prome ku mi kore bai Speed di kòrda nos pueblo ku nos tin Nos tin un bingo no? Dia Sigur, 3 sigur, di dia 3. december. Ana kasi Djasabra bo partido ta haya ticket. Kasi partido bo ta haya ticket, dus mi ta Ku Bingo Aruba via Canal 48 shete or di anochi, Canal 48 i tambe atrabes di Radio Boguia bo por sigui e bolanan ora ku nan kanta e bolanan ke men e ta Bingo Aruba, avp su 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 bingo. 3 di december ta bay ta, shete ora ta cuminsa, hopi premio, dies wega, anto e ta cu Bingo Aruba y dies orin bo ta cumpra bo ticket y bo ta volg e shete ora di anochi a traves di Radio Boguia y tambe a traves di Canal 48 di television, di Sí, cable. sí. Anto ta bon pa cora cu tin un carchi cora pega riba e cada carchi bingo, esey ta bay ta un door prize. Anto e ora ey mi ta kere djaluna lo bosnan por anuncia cua ta e carchi, ticket ganador. Si niun hende no bin busk'é despues un par di dia, nos tin ku sa ku un otro, pero en todo kaso bo nan tene kuenta ku esei ku boso lo anunsiá e ora djaluna ken ta e ganadó di e door prize tambe. I e pueblo ta reakshonando bon ta pa Sí, boso sí, sí. tambe? Tin, ami no tin mas karchi, pero na kasi partido mi a komprendé ku sí tin, dus mi ta konsehá hende pa nan Pasa bai busk'é. pasa busk'é. Hopi hende ta yamando mi awor aki, pero ya, ami ta uit, ami ta sold out, pero kasi partido tin Pasa karchi buska ainda tin pa pasa karchi. busk'é nan. Thank you very much. Ok, danki señor Dowers. Danki. Shownan no lubida tambe ariba Lucho Towing 593 41 25 pa servicio di takelwagen, forklifter y tambe truck pa yuda bo cu mudamento. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu normanan internacional pa bo haci bo testnan di sucu, testnan di colesterol, testnan di triglicerides, etc. Etc. Vitamina B 12, test di hero, tur esei nos por haci pa bo. Tambe, cordando bo riba e restaurantnan di Wine and Dine, caminda bo por saborea dushi cuminda aya na Fishes and More, Salt and Pepper, Hadicurari, Mumba, tambe akinan na Que Pasa, Café de Plaza, tambe Surfside Beach Bar. Bishita nos, nos ta warda ariba bo. Ya. Antraco Plaza ta caminda cu bo por shop trankil paso tin dieseis negoshi pa cumpra paña, pa cumpra muebles, pa cumpra pizza, pa cumpra cumindanan saludabel na Purely Green y tambe e paña na Lendy Boutique, Ecu-Tree pa bo mueblesnan, habonnan organico, atende cu bo spa cu bo huña di man, huña di pia. Tur esey bo por haci ora bo bishita Antraco Plaza cu ta warda ariba bo. Bishita Antraco Plaza. i gosa di nan servisio. Tambe no lubida ku e-post tin e biahe pa Medellin ora bo ta shop online. Bo por gana. Bo ta shop online i bo por gana premio. Bo por gana premio. Bo ta gana dos ticket pa Medellin ku 500 forin cash ora bo ta shop online ku e-post i esei ta e premionan ku abo por gana. Tambe shownan Island Finance ta warda riba bo, Island Finance ta warda riba bo, nan tin un loan pa asina bo haya un suma di plaka i pa bo drecha loke bo falta ainda na kas prome ku aña kaba. Probecha, verf kas etc etc. Wind Creek Crystal i Seaport Casino, kaminda ku abo por hunga bo weganan di mesa i bo jackpot. All the molen ta habri te ku tres or di mardugá den siman, brother. Ku músika, kushina, ambiente, hopi seguridat. Nan tei pa bo. Tambe Vanguard. Si bo ta buskando un yudansa pa bo hende pa handle bo set up bo eenmanszaak, VBA, kualke tipo di kompania, kompania di administratie, esei e ta, Vanguard. Tambe jaarrekening, bezwaar, problema ku belasting, payroll, inkomstenbelasting. Yuda e 60 plussernan Pa inskribí na SVB, yama nos awe, 560 6196, 560 6196 i nan ta kla pa yuda bo. I si abo kier un lugá kaminda ku bo por hasi workshop, board meeting, konferensia di prensa, training, enkuentronan sosial i hopi mas, bo mester hasi uso di The Meeting Room. Sí, nan tin airco, wifi, Awa, koriente, nan tin mashin di kòfi, nan tin un screen grandi grandi, bo por pone bo, bo tin tambe beamer, tur esei pa bo hasi bo presentashon. I pa fin di aña, abo komo doño di trabou por sinta ku bo empleadonan duna nan un presentashon kon a bai ku binti 22 i mesora tambe atendé tambe ku e binti 23 kiko bo ta spera di nan. Carniceria Central ta caminda bo por haya bo carni fresco 582 41 17 582 41 17 ta e number di telefon di Carniceria Central pa bo cumpra bo carni fresco pa bo prepara bo bo cuminda pa fin di aña. Pasa bishita nan bo carni porco fresco, bo chicharron, bo pork chop, bo Carni, bo bo galiña cu weso, sin weso, pi galiña, tais, carni mulá, e, e, e steak, e diferente tipo di steak, carni pa stoba, carni pa sopi. Yega, Carniceria Central ta warda riba bo. Ecogas tambe ta warda bo. Ecogas ta warda riba bo, shownan. Ecogas tin bo boter di gas. Drive-thru bo ta pasa, paga y nan ta cambia boter, bai ke bashí, pone yen pa bo. Esey ta cu Ecogas su servicio na Tanki Flip. Drive thru e servicio completo cu nan tin pa bo. Y si bo tin negoshi bo mester tanki grandi nos ta instala e tanki y nos ta zorg pa bo tambe pa yena e tanki pa bo segun bo necesidad. Apex Cement ta corda bo cu bo mester busca bo cement awo. Busca bo cement awo di Apex Cement pa bo trabounan di construccion. Cement fresco Apex Cement nos mes ta yene na Do It Center tambe bo ta haye. Ya, no lubida. Tambe. Les Capuchinas. Les Capuchinas ta caminda bo por pasa bebe bo koffie, bishita nan un rato, sinta einan. Nan tin un servicio completo, nan tin self service y nan ta pet friendly. Nan ta ricibi bo cu amor pa pone un bon koffie riba bo mesa pa bo, ya, un latte y tambe un bolo cu nos mes ta prepara pa bo aya na Les Capuchinas cu ta warda ariba bo aya na Rudolf Arendstraat pabou di Wintun. Bin lunch. Bin breakfast seca nos, djadomingo tambe nos ta habri na Les Capuchinas cu tin un menu tambe di Pasco, ya, the Pasco menu e yama. Wing Tun Home Center, si, Wing Tun Home Center habri di nuebe or di mainta te cu shete or di anochi. Djadomingo, kòrda bon, den siman nos no ta cera, stret, djadomingo nos ta habri di. Djadumingo nos ta abrí di nuebe or pa un or. Wak e glasnan aki. Un surtido grandi di glas i kelki pa bo tin bo kosnan nèchi pa fin di aña ora ku bo ta tene bo selebrashon. Bishitá Wintun ruman. Tur e glasnan, tur kos ku bo mester pa bo restaurant, pa bo kas, glasnan, kelki etc. Kosnan pa Kushina, bo weyanan. pa bo traha bo kuminda. Hermano, si bo ta bezig ta mudando, anto bo mester kos, bo ta preparando pa drenta bo kas nobo, bo mester kos nechi pa bo kas, bo weya, bo panchi, etcetera, etcetera, bai Wing Tun Home Center. Nan ta habrí i nan ta warda ariba bo pa asina bende bo. Bo mester kòrtina pa baño tambe, nan tine pa bo. Bishitá nan, nan ta kla pa yuda bo. Erkonan Daizuki, e mihó erko kaminda unda ku bo bira ta Daizuki bo ta mira paso ta e erkonan ku ta gasta poko koriente. E special a kaba di Black Friday pero nos erkonan tei. Bin yama nan awo sinku yama nan awo yama nan awo mesora 592 2540 583 9944 nos mes ta bin deliver e erko bo ta paga e cash o bo ta swipe ora ku e erko yega. Esei ta. Airtag. Anto shownan den mundial bo ke ta sigur sintá den bo stul. Ante ora ei, bo mester hasi uso di e stul di ofisina di Sit on This. Dikon? Pasobra e ambiente ta, ei futbòl ta adrenalina. Anto ora ku gol kai, bon ke kai. I si bo no ke kai, bo mester ta sintá den e stul di Sit on This di Office Systems. Asina Kadocha ta sinta ora Kadocha transmití e wega di futbòl no. Kadocha ta riba un transmishon di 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 wega di futbòl huntu ku e e Magic huntu ku Erin. Anto e tin dos galinyanan ku ta komentarista. Tremendo! Awendia dos dama yòn ta komentá huntu ku un beterano di futbòl Kadochi Kok. Ya? Un di nan ta yu di Elsa. Awèl, e dianan aki nos ta bai bishitá nan, kòfer nan, ora ku nan ta hasi tipo di transmishonnan. I mañan, kuidou ku charchamentu di Speed Andrade, pasobra mañan Portugal i Brazil ta hunga. Ya? Nan tur dos ta kla kaba, nan a gana kaba. Ke men pa bo sa, no charcha Speed Andrade ora ku Portugal i Brazil ta hunga, pasobra mi tin boso bon bon na bista, ya? Ku a kaya. Anto e ora ei, bo mester tambe stul di setondes pa ora gol kai, abo no kai. Aruba, Nos yega na final di otro noticiero di Enfoke p'e dia di awe a traves di Radio Boguia, a traves di Dutch Caribbean TV, ya, nos rumannan di Boneiru, y tambe Facebook page y YouTube di 24 ora. Bai poco poco, mañana ta djabièrnè, mañana tin premio Like and Share cu 24 ora Enfoke merdia. Ke men prepara bo. No lubida, nos ta ei for di diesdos ora i sinku kaba nos ta on te ku dos ora. Awor ke tin dos ora i dies kaba ke men ora bai laga nos, pero mañana nos ta ei i Patrick tambe lo ta ei awe. E mester a bin awe trempan, pero e buelo di Avianca a cancela su buelo di mainta. Mi no sa ke a pasa, pero e ta yega awe tardi, mañana e ta ei banda di mi kinan pa nos parti premio i nos entretene bo den nos noticiero di Enfoke. Bai poco poco, pasa campeon te Ecuator, busca bo saco pa 25 florin, yena cu chichaibi, fresco, grandi, y tambe bo pisca cora di plato, bo chichaibi tambe na mochi si bo ke, bo picuda, bo mulato, bo dorao y bo filet sabroso di Brazi. Bai poco poco.